la ɲinata ka bɔ a ka san saba la, faranfaliyoo ni Ibrahima Mane fanaŋ be jaŋ Kora FM, wolu ko hakkilimaa si la bula ɲooyaa kura, wolu ɲantoo be jaŋ. Ali ka ali la ɲiŋ jiibeŋo ke. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ali ye ntolu fanaŋ kumandi bii. Ibrahima Mane fanaŋ, bawo naata koolu. Mane fanaŋ je téléphone be fee jaŋ. Sooma silaŋ kooriŋ ali la ɲiŋ biriŋ ko i na fo kato, Jeneba moyi la ko ali ye kafoo loŋ. Anduŋ ɲiŋ naabilata radiyo to, feŋ feŋ mu kooriŋo ti, a be habaloo kara ali kaŋ. Ɲiŋ ali niŋ si jaruma be duma sulani ɲama lo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. Lamin Silla, UDP 100% online TV. Ŋa Gambia diŋolu bee kontoŋ. N be a fo la bankoo diŋolu bee Eid Mubarak. Alamu Ala ye maa bee jaari banna saloo la. N salita kayira kono ɲinaŋ, Ala Maari Alamu Ala ye maa bee jaari fanaŋ na. Mennu maŋ ɲinaŋ maabee, Ala Maari Alamu Ala ye neema niŋ kafaroo ke. Mennu ye a loŋ i be laaraŋolu ke, i maŋ kendeyaa, Alamu Ala ye i so jaata kendeyaa la. Alamu Ala ye bankoo kantanka, ka bankoo kisa, bankoo ka a faliŋ, lafita a ye faliŋ ɲaameŋ. N be moolu kontoŋ na mennu ye a loŋ i be n fee jaŋ saayiŋ. Alhaji SM Jobaate, ŋa i kontoŋ baake. N be n faŋo doomaa kontoŋ na Ibrahim Silla, ntelu ka a ye Janko Silla. Nel Sport, ŋa i kontoŋ baake. Aniŋ Mr. Jaaju ŋa i je jaŋ. SM Jobaate, ŋa ali bee kontoŋ. Ŋa ali kontoŋ saloo la, ali niŋ ali la dimbaayaalu. Alamu Allah subhanahu wa taala ye kayiroo ke n niŋ ali bee, aniŋ ali la dimbaayaalu. Bii n naata doroŋ ka naa kacaa bankoo diŋolu ye. Bari kuma te fo la jaŋ meŋ ne mu naŋ fo. N be sayi la ɲoo daanoo le kaŋ doroŋ. Bari waajiboo le mu bankudiŋolu ye funti ka diyaamu i la bankoo la kuwo la. Ali bee ye a loŋ ne ɲiŋ waatoo kono meŋ be taama kaŋ ɲiŋ bankoo kaŋ, a kuwo balafaa warata baake. Bari a maŋ ɲaŋ moo tereŋ na fanaŋ. Bari Ala ye ɲaatonkoo le dii bankoo diŋolu la. Ntelu maŋ mantaa beŋ ɲaatonka kuwo to. Bari ɲaatonkoo meŋ bii a be siiriŋ ɲiŋ bankoo kaŋ bii, i be a fo la a ye Adama Barrow, a la kuwo silanɲaa warata baake. Bankudiŋo bee ɲanta silaŋ na Adama la, a lafita ka meŋ ke ɲiŋ bankoo kaŋ. Gambiya diŋolu, ali ŋa ɲoo lamoyi ɲiŋ hakkiloo la doroŋ, ali kana ɲoo lamoyi jusoo la. Bankoo, n be diyaamu kaŋ bankoo meŋ na kuwo la, ntelu ye ate doroŋ ne soto. I be siiriŋ duniyaa daa wo daa, moo i ka proud i la wuluu bankoo la. Bari wo wuluu bankoo saayiŋ niŋ a ye a tara wo be moo bulu la, meŋ ye a bankoo ɲiŋ ɲaatonkayaa, a be pareeriŋ ka ɲiŋ bankoo, ka problemoo dundi bankoo ɲiŋ kaŋ, ŋa a miira bankudiŋo bee ɲanta ke koroosirilaa le ti. Ka a jiibee, meŋ ye ɲiŋ bankoo nafaa aniŋ bankoo diŋolu. Bari ŋa a loŋ ko, tooɲaa, tooɲaa, moo te jee meŋ be lafiriŋ Gambiya ye tiɲaa. Ŋa wo le jiki nak. Bari nak, bankoo la taarambuloo be taa kaŋ taarambuloo meŋ na, ɲaatonkoo meŋ be siiriŋ ɲiŋ bankoo kaŋ bii, a be lafiriŋ meŋ na, Gambiya diŋolu, ali kana chance dii Adama Barrow la a ye succeed. Adama be lafiriŋ meŋ na ɲiŋ bankoo kaŋ, Gambiya diŋolu, ali kana chance dii a la. Ali kana chance dii Adama Barrow la a ye succeed. Meŋ mu a la ŋaniyoo ti ɲiŋ bankoo kaŋ, Gambiya diŋolu, ali kana soŋ. N be a la audio play la jaŋ ne, ali bee tuloo loo President Adama Barrow la, biriŋ Gambiya alifaalu futata a ma ka taa kontoŋ. Ali ye a tuloo loo ɲaatonkoo meŋ ye a loŋ ko a lafita le ka bankoo moolu sondi ɲoo kaŋ, aniŋ ɲaatonkoo meŋ ye a loŋ a lafita le ka bankoo diŋolu waalindi, ali bee si ke ali faŋ ye judge ti. Ali ye a jiibee fanaŋ muŋ ɲaatonka siifaa le be Gambiyankoolu bulu la, puru President Adama Barrow kana Gambiya diŋolu, a kana ali monee. Wallahi, ɲaatonkoo be ali bulu la meŋ ye a loŋ ko a be pareeriŋ ɲiŋ bankoo ndammaŋo le ye duŋ ɲoo la. Bari niŋ ali ka ɲaatonkoo, niŋ ali ka a diyaamu kaŋo moyi, a ka diyaamu ɲaameŋ, a ka bankoo diŋolu talandi le. Instead of a ye bankoo diŋolu kafu ɲoo ma, bari ate ka bankoo diŋolu divide le. Bari a ye a muta ko wo doroŋ ne be siloo ti meŋ be ate succeedindi noo la puru ka ɲiŋ bankoo election o win. Bari n be meŋ fo la bankoo diŋolu ye doroŋ, n si n na hakkilituwo warandi baake. Bari ɲaatonkoo meŋ be siiriŋ kunna, n bee ŋa a la ŋaniyoo loŋ ne. A lafita muŋ ne la ɲiŋ bankoo kaŋ, aniŋ muŋ ne mu a la ŋaniyoo ti ɲiŋ bankoo kaŋ, waraŋ Adama la kuwo maŋ ɲaŋ Gambiya diŋ kiliŋ, you know, a maŋ ɲaŋ Gambiya diŋ kiliŋ nimisa la nak. Wo a ye tere. Bari n bee ŋa a loŋ ne daajikoo meŋ be kewo ɲiŋ na, a be pareeriŋ meŋ na fanaŋ ka a ke bankoo kaŋ, bankudiŋo bee fanaŋ ɲanta soŋ na le moo siifaa le mu ɲiŋ ti. N bi naa President Adama Barrow la, n be a la audio play la jaŋ. Bari ŋa a loŋ ko keebaa lelu futata a ma, Gambiya diŋo lelu mu, instead of a ye diyaamu i ye, puru n be muŋ ne ke la ŋa unite. N be muŋ ne ke la bankoo diŋo bee ke kiliŋ ti. Bari no, instead of a ye wo ke, ɲiŋ kewo be diyaamu kaŋ bankudiŋolu ye, ka a yita bankoo diŋolu la ko, ali ɲanta janjaŋ na le, ali maŋ ɲaŋ ka kafu ɲoo ma. Gambiya diŋolu, ali ŋa ɲoo lamoyi niŋ hakkiloo la de. Bankoo ɲiŋ saayiŋ hakkiloo la dookuwo le tuta jee. Gambiya bii a be taa kaŋ taarambuloo meŋ na, a tuta hakkiloo la dookuwo le bulu. A maŋ ɲaŋ ke la moo ti meŋ ye a loŋ ite be jusuboo la le. Bari niŋ ali kamfaata doroŋ, President Adama Barrow be lafiriŋ meŋ na, a be wo soto la le. Waraŋ bankudiŋolu, ali ŋa n na hakkiloo use jaŋ baŋ. Bankoo ɲiŋ a tuta hakkiloo le bulu saayiŋ. Puru muŋ ne be ɲiŋ bankoo kanandi la President Adama Barrow bulu la. Bari President Adama Barrow, a be lafiriŋ ne siyolu dammaa ye duŋ ɲoo la bankoo ɲiŋ kaŋ. Wo le mu a la ŋaniyoo ti de. Bari a ka meŋ diyaamu, n bee si a bee jikita ko wo le mu a la ŋaniyoo ti. Bari Allah subhanahu wa ta'ala te a deemaa la nak. So waraŋ wo mu kuu le ti, Ala ko boyindi n ye. Allo? Ali hakketo. I ye a je. N lafita doroŋ a la audio play jaŋ. Ali ye lamoyi President Adama Barrow la. A be meŋ fo kaŋ jaŋ. Ali lamoyi domandiŋ. And niŋ i ye a juubee ɲiŋ record, Gambia la politikoo kono sii. Bari ŋa a je n na politikoo meŋ taata ɲaamiŋ. N tila jita niŋ ntelu be ɲantoo sii. 2 months, 3 months before election, a be koyi la ɲiŋ bankoo kaŋ, ka a fo kaari le be win na ɲiŋ kati. Ok, now, ali ŋa lamoyi President Adama Barrow la domandiŋ. A be kumoo meŋ fo kaŋ. A be sii hakkiloo baake. Politique siifaa naata ɲiŋ bankoo kaŋ, politikoo meŋ ye a loŋ politique jawubaa le. Politikoo meŋ ye a loŋ a maŋ beteyaa ɲiŋ bankoo to. Politikoo meŋ ye a loŋ a maŋ beteyaa démocratie to. Politikoo meŋ ye a loŋ ko a si fitinoo wulindi noo ɲiŋ bankoo kaŋ. Moo bee si careful politique siifaa. Politikoo meŋ ye a loŋ ko moolu ye i faŋ tomboŋ, i ka moolu profile. Ite Yusufa, ite beteyaata le. Ɲiŋ doo, ite moo kuruŋ, ite moo beloo. Ite le ɲiŋ bankoo diŋo ti. Ite maŋ ke ɲiŋ bankoo diŋo ti. Laa tuloo loo a la. Moo doo, ordinary people, i ka naa i ka wo question. I ka moolu la nationality question. I ka siifaa saa naati, siifaa fansoo, i ka wo naati. Niŋ i ye fana fana suulaa kaŋo fo, i ko i bota Sénégal. Ali tuloo loo. Niŋ i ye Joola kaŋo fo, i ko i bota Casamance. Ali tuloo loo de. Niŋ i ye Fula kaŋo fo, i ko i bota Guinée. Ok. So, jumaa le ka i ɲininkaa? Jumaa le, i ye lansin dii jumaa la ko ka wo siifaa? Ali ye a faŋ tomboŋ doroŋ, ali ye a faŋ kuru. Anduŋ wolu le ka wo ke. Niŋ i ye wolu juubee, i ka moo meŋ profile, wolu le mee ke ɲiŋ Gambia bankoo. I le faŋ lunte wolu le. Doolu faŋ naata. Wolu meŋ ka wo diyaamu. Wolu le ka taa moo profile. Ka taa moo tara layinoo to, i be taa registration la. I ko ite bota duŋ. I maŋ ne ko sifa. I be démocratie ɲiŋ abuse kaŋ. Bari n te soŋ na a la ɲiŋ bankoo. N te soŋ na a la. N te soŋ na a la. Anduŋ feŋ feŋ mu MP, feŋ feŋ mu Gambiyaŋo ti, feŋ feŋ mu Gambiyaŋ kaŋ. Wo to ɲiŋ to kuu siifaa ke la. I ko niŋ sewoo ye meŋ kiŋ, i tawuta le, wala i ye a ɲimoo je le. Sewoo ye meŋ kiŋ, i tawuta le. I maŋ président soto foloo, i maŋ mansakundaa soto foloo. Ite ka taa i ka moolu profile. Ite la opinion, wo lemu tooɲaa ti. Wo mu kuu siifaa, jumaa le mu kuu siifaa? Ŋa expect maybe ko ruling party, wo le si taa wo kuu siifaa. Parce que saayiŋ opposition party wo le ka taa, i ye talk show organize, i ye taa fiŋolu duŋ. I ka jii ka moolu abuse. Open. I ɲaa doo la. It's very, very sad. I'm really disappointed. Fo kuu siifaa meŋ ye a loŋ ko i be naa kaŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. Moo meŋ ye a loŋ ko i be démocratie le kele kaŋ. Wo muŋ démocratie siifaa naata ɲiŋ bankoo kaŋ? Wo to n lafita moo bee ye too siti. Feŋ feŋ Gambiyaŋo, feŋ feŋ ye a loŋ lafita ɲiŋ bankoo la, i ye loo, i ye wo kuu siifaa kele. Anduŋ moolu maŋ ɲaŋ na chance dii la wo moo siifaa la. Billahi, wallahi, niŋ ŋa mistake ke, moo chance siifaa dii wo moo siifaa la. I be kuu ke la moolu la jaŋ fo duniyaa ye wuli, moo te ɲina la. Anduŋ ɲiŋ bankoo be kayiroo soto la le, moo te ɲiŋ bankoo tiɲaa noo la. Ntelu naata maŋ naa moo wo moo batandi. Ntelu ko Gambiyankoo bee le kaaɲanta ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Moo le kaaɲanta jaŋ. Woto niŋ m bee le kaaɲanta jaŋ, ŋa institution soto le, institution meŋ ye a loŋ ko wolu le ɲanta pour ka wo kuu siifaa taa. Jamaa loŋ Gambiyankoo ti, aniŋ jamaa maŋ ke Gambiyankoo ti. Anduŋ ɲanta process jamaa le taa la pour i ye ke Gambiyankoo ti. Wolu moolu ka a fo ko wolu moolu luŋ doo le, wolu ɲanta karte fayi la jaŋ. Doolu be Amerika le, Amerika citizenship be i bulu, i ka vote Amerika jee, anduŋ i ye karte soto Gambia, a karte soto Amerika. I be i kono. Anduŋ banko, Amerika tubaabu bankoo le. Moo koo le wo. Ite moo kuma. Ite be kila jee jumaa? A ko a be ko. Bari moo faa faa ŋa le maŋ daami. Ha? I maŋ a loŋ ko wo ke nuŋ doo. Wo a faa le daa. A faa ka access to le. A maŋ kandi jambo. And then a rise ka faa ke la bankoo president. Moo ka kuwo meŋ ke noo, wo le kummaayaata. Moo doo be ke la a maŋ ke ɲiŋ bankoo diŋo, bari i ye a loŋ a ka jelu le contribute ɲiŋ bankoo kono. I ye a loŋ a ka tax jelu le joo jaŋ. How much did he contribute to the economy? I ye wo loŋ. Wo moo important baake, wo moo kummaa baake la bankoo. Woto fatanfansoo, aniŋ ka moolu profile ka a fo luntaŋolu le mu i ti. Aniŋ ka moolu juubee ka a fo ko sini soto ko mu di kuŋo. Musiba. Ha? Woto ŋa hakkiloo be ɲiŋ kuu siifaa la, ɲiŋ politique siifaa la. Nte bee be opposition le kaŋ, nte buka maa moo ɲaa de. Hani. Nte buka maa moo ɲaa de. Jamaa ye ɲiŋ registration siifaa je Gambia. Kabiriŋ Gambia loota aniŋ bii. Muŋ ne ye a kendi a buka ke moo ti? Muŋ ne ye a kendi i buka haaɲi, i buka taa ka moolu profile registration dulaa? Muŋ ne ye a kendi i buka haaɲi? Muŋ ne ye a haaɲi? Registration ka ke nuŋ jee de. Muŋ ne ye a kendi i buka haaɲi, i buka taa wo kuu siifaa? Bari bii because of democracy naata, i ko ite be wo democracy le abuse. Because ite loŋ ɲiŋ bankoo lansaaroo. Wo le maŋ ke feŋ ti. Comme luntaŋolu le. I ko nte faŋo Bari le, maŋ ke Bari. I ko Bari le. Ha? Na ID meŋ be siriŋ, i ka a bula kaso la. I ka a bula. Ok, a la diyaamoo jamfata. Ɲiŋ kuwo balafaa warata baake. Bari President Adama Barrow, a ka kuu lelu mix, mennu ye a loŋ ko i maŋ ke mix taa ti. Bari ali ali tuloo loo president le ka diyaamu teŋ, ɲiŋ ɲanta bankoo diŋ bee silaŋ na le. Bari president ka sii. A ko, moo lelu be jaŋ mennu ye i faŋ bondi ko itelu mu ɲiŋ bankoo diŋo le. Niŋ i ye Suruwaa kaŋo fo, i ko i bota Senegal. Niŋ i ye Joolaa kaŋo fo, i ko i bota Casamance. Niŋ i ye Fula kaŋo fo, i ko i bota Guinée Conakry. Bari mennu ka a fo, a ka mennu refer, wo le mu Mandinkoolu. Wo le mu Mandinkoolu lelu ka sii koteŋ ɲininkaa. Because hadamadiŋo, niŋ a diyaamuta, i ka a la pointoolu jiibee. Bari, a maŋ ke ko ɲinnu ka moolu mennu stop ka i ɲininkaa, i ka ɲiŋ siyo doroŋ ne ɲininkaa. Mandinka diŋolu be Gambia le, i maŋ ke Gambia diŋ ti. Bari i ye a je le, a maŋ a fo ko i ka moolu ɲininkaa, niŋ i ye Mandinka kaŋo fo, i ka i ɲininkaa, i ko i mu Mali, i ko i bota Mali. A maŋ wo fo de. A ko, niŋ i ye Suruwaa kaŋo fo, i ko i bota Senegal. Niŋ i ye Joolaa kaŋo fo, i ko i bota Casamance. Niŋ i ye Fula kaŋo fo, i ko i bota Guinée Conakry. Bari ɲiŋ, m be President Adama Barrow ɲininkaa la meŋ na, wo Gambia diŋ la, ali ali faŋ ɲininkaa baŋ. Ɲinnu be meŋ ke kaŋ, nothing wrong with that. Luwaa le ye a dii i la. Oppositionolu bee si monitoring teamoo wuli noo le ka a jiibee. Moolu mennu be bankoo kayitoo taa kaŋ, banku diŋolu le mu baŋ fo banku diŋolu ti. M maŋ a miira wo, nothing wrong with that. Bari ɲiŋ moo selfish riŋ, ɲiŋ moo greedy riŋolu, ɲinnu mennu ye a loŋ ko a jarita i ye ɲiŋ bankoo waafi puru itelu la kuŋ kiliŋ naa nafaa kamma, ali a jiibee a ka diyaamu ɲaamiŋ. I ye a loŋ Gambia diŋolu, niŋ President Adama Barrow ye ali monee, ali faŋ lelu keta ali fayi faŋ jawoo ti. Bari ali ye a loŋ ne ko ɲiŋ kewo, muŋ ne, a ye muŋ ŋaniya siifaa le be a la, aniŋ a be pareeriŋ muŋ ne la puru ɲiŋ bankoo ye. Bari ŋa a miira ɲaatonkoo, niŋ i be diyaamu la bankoo diŋolu ye, i ɲanta diyaamu la bankoo diŋolu ye ne, meŋ be bankoo diŋolu kafu la ɲoo ma. Bari i maŋ ɲaŋ diyaamu la meŋ be bankoo diŋolu waalindi la, wo ka bankoo diŋolu kamfandi ɲoo kamma. Bari President Adama Barrow la diyaamoo ɲiŋ kono, wo le mu Mandinkoolu le ka Fuloolu ɲininkaa, ka a fo i bota Guinée. Mandinka diŋolu le ka Suruwaalu ɲininkaa, ka a fo ali bota Senegal le. I ye a loŋ, niŋ ali ka ɲiŋ kewo jiibee, this man, he have a very, very, very dirty politics. A lafita ka meŋ dundi ɲiŋ bankoo kaŋ. Bari a lafita siyolu le push la ɲoo kaŋ. Ate la selfish interest. Bari ate la siyolu mennu ye a loŋ ko ntelu le be siiriŋ ɲiŋ bankoo kaŋ, we have to be very careful. Very careful. Bari moolu mennu ka taa ɲininkaaroo la, bii President Adama Barrow ye wolu londi, Mandinka diŋolu le be ɲiŋ sii koteŋolu ɲininkaa kaŋ, ka a fo i ye ali maŋ wuluu ɲiŋ bankoo kaŋ. A be wo ke kaŋ muŋ ne la? Pour ka Fuloolu kamfandi. A ka wo fo muŋ ne la? Pour ka Joolaalu kamfandi, wo ka Suruwaalu kamfandi. I ye a je moo kuruŋ, wo ɲaatonka kuruŋ, niŋ a be bankoo kaŋ, strategy jamaa le ka tara a bulu pour ka bankoo diŋolu dammaŋ dundi ɲoo la. Bari nak, bankoo diŋolu le faŋolu ɲanta koroosiroo ke la i faŋ ye foloo, ka a jiibee ɲaatonka siifaa jumaa le be ali bulu la. Ɲaatonkoo be ali bulu meŋ be pareeriŋ ka ɲiŋ bankoo moolu kafu ɲoo ma baŋ? Wo ɲaatonkoo be ali bulu meŋ be pareeriŋ ka n dammaŋolu waalindi? Wala ŋa a miira Gambia diŋolu, ali bee ye a loŋ ne President Adama Barrow ŋaniya siifaa meŋ be a la. Ali bee ye a diyaamu kaŋo moyi. Hani America, ka a fo ko America, luntaŋ moolu be jee i ye kayitoo soto America. Yes. Moolu be jaŋ ne i ye kayitoo soto America, i ka karitewo fayi. Bari nak, America niŋ janniŋ i be a kayitoo soto la, moo wo moo niŋ i be America kono la, president ne mu naa loo, wo a la moolu, ka taa i la koridaa kono ka kayitoo dii i la. Bankoo luwaa ye kayitoo dii, siloo meŋ dii, pour ka kayitoo dii luntaŋo la, i be bula la wo siloo le nooma, i ye bankoo kayitoo soto. Bari America meŋ felente America, i buka kayitoo soto bii, i ye karte fayi bii. Never. Bari moolu be Gambia kono la bii, i bota naŋ wandi bankoolu kaŋ, i dunta Gambia kono la, i maŋ sanji kiliŋ sii, voters kaatoo be i bulu pour i be pareeriŋ pour ka kartewo fayi. Atelu ye wo je banku jumaa le kaŋ? America? Niŋ i naata ɲiŋ America bankoo kaŋ, mennu be America, ŋa a miira ali be n na diyaamoo lamoyi la, n be a explain la ɲaamiŋ. If I'm right. Niŋ i naata ɲiŋ bankoo kaŋ, i ye bundaa le soto, i ɲanta duŋ na meŋ la pour i ye i la kayitoo soto. Doolu ka asylumoo le dundi. Yaya Jammeh la waatoo la, Gambia diŋ jamaa le ye asylumoo dundi America jaŋ. Bari dictator loŋ. Wo, i ye naa, i niŋ jaŋ diŋo ye futuu. Imma musoo le mu wo kewo. I niŋ a diŋo ye futuu. I ye kayitoolu dundi. Wo imma, i la wuluulaalu ye kayitoo fayi i ye. Wo, i keemaa mu citizenoo ti, ite be siiriŋ Gambia, a ye kayitoo fayi i ye pour ka i naati. Wo i la musoo, ite keemaa be siiriŋ Gambia, i la musoo ye kayitoo fayi i ye ka i naati. Bari nak, wo maŋ a yita i la ko i ɲanta kartewo fayi la le. America, first of all, niŋ i be i la kayitoo dii la i la, i la green card, doolu ko resident, permanent resident. I ka temporary le dii i la, wo i ka sanji 2 le dii i la, 2 years. I ka sanji 2 green card dii i la le, i be systemoo kono. Doolu, i si sanji 10 dii wolu la. Bari nak, niŋ i ye sanji 10 dii i la, wo maŋ i guarantee pour i ye kartewo fayi America. No. You have to be a citizen, janniŋ i be vote la. Niŋ duŋ wo te, i ye musoo le ɲiniŋ. Niŋ i ye kayitoo soto musoo la, wo i ye kayitoo soto kewo la, ite mu musoo ti. Niŋ i ye i la sanji 10 green card soto jaŋ, i ka another 3 years sii le, janniŋ i be citizenship apply la. Bon, niŋ i bota futuwo kono la, wo i niŋ i keemaa ɲiŋ na futuwo banta, bari sanji 10 green card be i bulu, i be sanji 5 le sii la America kono foloo, janniŋ i be citizen apply la. Sanji 3 niŋ ali la futuwo maŋ baŋ, i si qualified noo, i ye i la banku diŋyaa kayitoo apply. Wo niŋ i la futuwo banta, i be sanji 5 le sii la, wo tuma i si naa qualified noo pour i ye America la banku diŋyaa kayitoo apply. Moolu be jaŋ ne sanji 10 green card be i bulu, i maŋ kartewo fayi. Moolu be jaŋ ne sanji 2 green card be i bulu, i maŋ kartewo fayi. Moolu be jaŋ ne millionaire le mu, kayiti te i bulu, i ka taxoo joo ɲiŋ bankoo kaŋ. So, bari ate ka meŋ fo, ka a fo ko, hani a tara luntaŋo be Gambia billionaire le mu, we don't care. A be taxoo joo la le because a be bankoo meŋ kaŋ, jee maŋ ke a la bankoo ti. A naata ɲinindiroo la, a ye wo billion meŋ soto, a ye a soto Gambia le. Wala a ye right, a ɲanta wo taxoo joo la le, because a ye a kodoo soto Gambia le. But you know what? Bari m be meŋ fo la ali ye, The most important thing, n ɲanta meŋ ke la, niŋ banku koditiyo le mu, a ye loo bankoo diŋolu la siloo kaŋ. Bankoo Gambia ye siloo le soto, i ka karitewo, muŋ ne ye a ke i ka citizenship soto? Niŋ moo wo moo lafita puru i ye ke banku diŋo ti, ŋa a miira i ɲanta meŋ ke la, bankoo ye luwaa le landi, puru i ye loo wo luwaa nooma, puru i ye bankoo la citizenship soto. Bari moo te loo la doroŋ, moo te loo la doroŋ, you know, a ye loo pam. A ye loo pam, a ye a fo ko, oh, no, ɲiŋ business laa le mu, kodoo le be a bulu, ali kayitoo dii a la. No, bankoo la luwaa, a ɲanta loo la wo le nooma. Bari ali ɲaa be a la, president meŋ ye a loŋ a be bankoo diŋolu encourage kaŋ, wo a be luntaŋolu encourage kaŋ, wo a be moolu encourage kaŋ, mennu ka kayitoo dii luntaŋolu la, ka a fo i ye ko ali luntaŋo dii i la. Yes, bari i te loo la one time, ka loo ka a fo ko, you know, moolu be ɲiŋ bankoo kaŋ ne, wolu ka income le dundi, wolu ka taxoo meŋ joo jaŋ. So, a munta, niŋ moo be Gambia, luntaŋo maata a ka taxoo joo, wo ye semboo dii wo la, wo ɲanta naa bankoo kayitoo dii la, a maŋ ɲaŋ bula la procedure nooma. Hey, Adama Barrow kana banku diŋolu yabu. Banku wo banku, i la kayitoo, ite be daa wo daa, a keta Afrika le ti baŋ, a keta Europe le ti baŋ, a keta daa wo daa le ti, i buka wuli doroŋ i ye duwo bankoo kaŋ bii, sooma i ye kayitoo dii i la. Moolu be Amerika kono jaŋ sanji 20, driver's license-olu be i bulu, ID card-olu be i bulu, i be i la business-olu la, i be taxoo joo kaŋ, bari wo maŋ right dii i la puru i ye karitewo fayi Amerika jaŋ. Because i maŋ ke banku diŋo ti. Moolu be jaŋ ne, multi-million business-olu yele jaŋ. I maŋ kayitoo, i buka kayitoo doo, kayitoo be i bulu, bari i maŋ kayitoo, bankoo la citizenship soto, wo le ye a ke a maŋ semboo dii i la puru i ye karitewo fayi jaŋ. Wala niŋ banku diŋolu be moolu kisikisi kaŋ, ka a yita banku diŋolu, moolu kana mistake luntaŋolu ye n na kayitoo taa. Nte maŋ a miira president ɲanta funti la ka wo kuwo condemn, ka wo kuwo bayi, ka a je ko wo mu kuu le ti wo maŋ ɲaŋ ka ke. So a munta Gambia bii, n ɲanta sii la ŋa n bulu taŋa laa ɲoo kaŋ. Kayitoo moo wo moo naata ŋa a dii a la. I finta baŋ, i koyita baŋ, i jamba kereyaata baŋ, doo si maata, ŋa kayitoo dii i la, atelu nene ye wo je banku jumaa le kaŋ? Ali nene ye a je mintoo? Ɲinnu melu ka moolu, ɲinnu melu ka yaayi ka moni UDP, n si a fo doroŋ UDP, because Adama Barrow la, a ka refer, a ka meŋ bee fo, a be UDP-nkoolu le ma. Because bii Adama niŋ UDP too le ka wuli, aniŋ UDP too le ka laa. Bari n si meŋ fo a ye, UDP-nkoolu mu banku diŋ kendoo le mu, mennu ye i la bankoo kanu baake, i be pareeriŋ ka i la bankoo defend. Wo doo si mara, niŋ meŋ ye a loŋ ye a ke, niŋ meŋ ye a loŋ kana a ke, because UDP for the past 26 years, niŋ a naata Gambia la kuwo la, i buka party lamoyi. I buka advice taa party bulu la. Niŋ a naata Gambia la kuwo la, i ka wuli le ka ɲiŋ bankoo defend. Wo le ye UDP ka diŋ jamaa samba alikiyaama. So, ŋa UDP loŋ meŋ na, biriŋ a be wuleeriŋ ko dimbaa, UDP maŋ i koo dii Gambia la. UDP supporters-olu maŋ Gambia betray. They stand, they are fit to fight puru ka injustice bondi ɲiŋ bankoo kaŋ. President Adama Barrow, you are a coward. Because i be meŋ fo kaŋ ka a fo ko i maŋ haaɲi nuŋ. Muŋ ne ye a ke i buka ɲiŋ ke nuŋ kunuŋ? You see? Wo le ye a ke n ka a fo ali ye, this man is so disqualified to be a leader. Ali a jiibee. So a ka bii niŋ kunuŋ ne compare. Kunuŋ UDP be wo struggle la, ate be miŋ? President Adama Barrow, jumaa le faŋ ka a je UDP na before 2016? Jumaa le faŋ ka Adama Barrow je ko UDP meeting le be keriŋ, a fele siiriŋ first line o to? Ali ka a je baŋ? Wo le ye a ke Gambia diŋolu maŋ a loŋ, because a keendi kundaa, a buka paree a ye funti. Kee kulaa le mu. Bii le a be a sisoo wulindi la doroŋ. Wallahi. Bii le a ye a faŋ ke kee kendoo ti. A ye a miira ate be siiriŋ daameŋ, a faŋ la kee kendeyaa, ali a si je. A ye a tara UDP ye a kuru sinsiŋ ci ka naa, ka naa a sindi. I ye a je. Bari Gambia diŋolu ɲanta meŋ korosi la ɲiŋ kewo la kuwo to, Ŋa a miira fo niŋ meŋ ye tawu. Bari m bee ŋa a loŋ ne President Adama Barrow, a te ɲiŋ bankoo samba noo la, a te ɲiŋ banku diŋolu fanaalu unite noo la. A be meŋ ke la doroŋ, he gonna keep separating us or divide and rules. So what I'm saying is the best thing, Gambian diŋolu ye a jiibee. This man, muŋ ne mu a la true color ti? Because last chance doroŋ ne be m bulu, wo le mu December karoo tili 4. Niŋ ŋa a miss, ɲiŋ bankoo maŋ future soto koteke. Niŋ ŋa a miss, ɲiŋ bankoo maŋ future soto koteke. Because President Adama Barrow be paree la le. December karoo niŋ a kaɲeta, ɲiŋ bankoo a be ke la free le ti. Bankoo lunta wo lunta lafita kayitoo la doroŋ naa Gambia, i be a dii la i la free. Lunta wo lunta ite lafita kayitoo la, i bori naŋ Gambia. Because ali be a loŋ na ko ɲaatonkoo be ali bulu le, meŋ maŋ Gambia diŋolu haaju. Meŋ maŋ Gambia diŋolu la koleyaa haaju. Meŋ maŋ ali la jaata kendeyaa haaju. Meŋ na haaju te jee, ali siimanta be ali kontonda be a la buree ti jee. Bari atelu Gambia diŋolu, ɲiŋ be ke la kawakuu baa ti. Ŋa sii, n faŋolu ye moo meŋ cika naŋ, ŋa palaasoo dii a la. N faŋolu bee jikita ko ŋa ɲiŋ palaasoo meŋ dii a la, a be ɲiŋ palaasoo samba la le ko Gambia diŋolu lafita a la ɲaameŋ. Bari sanji 5, a ye ali waali ɲooyaa. A be bankoo samba kaŋ ate lafita a la ɲaameŋ. O ate la interest. Wala atelu banku diŋolu, ali ɲanta sii la le, ali ye ke koroosirilaa ti. Ali be muŋ ne ke la pour ali ka ali la bankoo taa ɲiŋ kewo bulu? Because maadaama President Adama Barrow be siiriŋ Gambia, ali la bankoo be a bulu, ɲiŋ bankoo, we are in trouble. Ali a jiibee doroŋ, bii ɲiŋ bankoo be taa kaŋ ɲaameŋ. Bankoo naafuloo bii, NPP-nkoolu dammaŋ be sonka kaŋ wo le la. Nka ali ye a je le ɲiŋ waatoo, layankuu sonkoo le be keriŋ. Because i be sonka la le baari wo le ye i sii jee, NPP. Haa? Billahi a ɲoŋ kafu ka wo ko nem naaji. Bari i ye moo wo moo je NPP, kuu le ye a samba jee. Bankoo kanoo wo te de. Bankoo kanoo wo maŋ i samba jee de. NPP, Gambia kanoo maŋ a ke NPP loo. I ye NPP loo le, i ye a ke fenkoolu ti, free market. It's a free market. I bi taa jee le, you know, niŋ moolu naa be funti le, i fanaŋ naa ye funti. I maŋ a je wo le ye a ke i dammaalu be ɲoo la. I ye bankoo kodoo taa ka taa saŋ layaŋolu. Bankoo meŋ ye a loŋ m bee la naafuloo. I ye a saŋ layaŋolu la, bari i ka a dii NPP supportersolu doroŋ ne la. Ŋa a je aniŋ APRC. Hey, no. Barrow is totally confused. Bari nak, you know, meŋ be jee, you see, saayiŋ meŋ be jee, GDC, wolu maŋ rayi soto, i ye layaŋ soto president bulu la. UDP, wolu maŋ rayi soto, i ye layaŋ soto president bulu. Bari wolu mu opposition le. Bari bankoo la naafuloo, a be taa la ka saŋ feŋo la, i ka a dii moo doolu la, i ka moo doolu bali. Because this is a Jammeh style. For the past 22 years, oppositionolu maŋ nafaa soto Jammeh la maraloo kono. A ye a tinnandi faŋ kiyaŋolu niŋ kiyaŋ maŋ dookuu noo. Feŋ te, because i ye a je ko kiyaŋ, kiyaŋ wo mu dulaa le ti, wolu ka UDP le support, wo le ye a ke a ye nafaa bee kuntu kiyaŋ na. A ye nafaa bee kuntu kiyaŋ na. Bari, the same thing, Adama Barrow ye wo le start koteke. Bari ŋa a moyi a ye layaŋ wuli kiliŋ ne saŋ naŋ Mauritanie. Ali ɲiŋ president wo jiibee. Janniŋ i be taa layaŋ wuli kiliŋ saŋ na Mauritanie, Gambia diŋolu hayina siiriŋ daraloo to. I ye i la beeyaŋolu saŋ, i be siiriŋ daraloo to. Wolu la baluwo be dendiŋ wo beeyaŋolu le la. Janniŋ i be taa beeyaŋo saŋ na Mauritanie, beeyaŋ wuli kiliŋ. Je, Brikama daraloo to, Abuko daraloo to, beeyaŋ meŋ be wo to a siyaata wuli 10 ti. Muŋ ne ye a ke a to a maŋ wo kodoo dii, kodoo samba daraloo to, Gambia jaŋ, ka a saŋ jee, wo dalasi, wo beeyaŋ wuli kiliŋ kodoo, a ye tu Gambia diŋolu bulu? Bari i ko a ye layaŋ wuli kiliŋ saŋ Mauritanie, Abuko a ye layaŋ 400 doroŋ saŋ wo to. Ali ɲaa loŋ. Ɲaatonkoo meŋ ye a loŋ ko atelu ye a mira Mauritanie president. Mauritanie président be wuli la naŋ Mauritanie ka naa saaji wuli kiliŋ saŋ Gambia. Mauritanie diŋolu be siiriŋ, wolu be saaji waafoo la, a maŋ feŋ saŋ wolu bulu fo beyoŋ 400. Gambia diŋolu, ali te ke la koroosirilaa ti baŋ? Gambia diŋolu, ali loo ali la bankoo ye. Ɲiŋ bankoo be taa kaŋ ɲaameŋ is very dangerous. Ɲiŋ bankoo be ɲaatonkoo meŋ bulu la, moo jawu baa. Anduŋ a be pareeriŋ ne ka ɲiŋ bankoo tiɲaa. Niŋ ali ye n ɲininkaa, n be a fo la ali ye, muŋ ne ye a ke President Adama Barrow be pareeriŋ ka Gambia tiɲaa, wo le mu a be siyo lelu fayi kaŋ ɲoo kaŋ. A be siyo lelu fayi kaŋ ɲoo kaŋ. Bari, ali bee ye a la diyaamu kaŋo moyi le, ŋa a la audio meŋ play jaŋ. A ko kafoolu ye i faŋ bondi. Wolu doolu be jee hani i faalu maŋ wuluu Gambia. Ali a tuloo loo. Ɲiŋ monitoring tiimoo meŋ ye a loŋ ko i be yaayi kaŋ, ali moo kiliŋ fo i kono la meŋ ye a loŋ a faa maŋ wuluu Gambia jaŋ. Bari i ye a loŋ niŋ moo keta tooɲendirilaa ti, wo moo keta kuma kenseŋ folaa ti, well, a ka diyaamu teŋ ne. Bari i ye a je bii, a ko i ka Suruwaalu le ɲininkaa, aniŋ Fuloolu, aniŋ Joolaalu. Jumaa lelu ka i ɲininkaa? Mandinkoolu lelu ka i ɲininkaa. That's it. Wo le mu Mandinkoolu lelu ka ɲiŋ sii koteŋolu ɲininkaa, ka a fo i ye ali maŋ ke ɲiŋ bankoo diŋo ti. I ye a loŋ niŋ naafikoo be ali bulu la, ɲaatonkoo, wallahi, hani koridaa tiyo, niŋ a suutiyo keta naafikoo ti, a la koridaa ka labaŋ tee la le. Gambia diŋolu, ɲaatonkoo be ali ɲaato, wallahi, n kalita Allah subhanahu wa ta'ala mansoo meŋ ye n daa. Niŋ ali maŋ ali hakkiloo tu a to, ali maŋ paree, ali ye ali la bankoo tu a bulu kayiroo kono la, a be ali la bankoo duŋ na dinkoo le kono, a be naa moolu taa la sanji yirika jamaa, janniŋ m be a bundi la jee. Bari Allah subhanahu wa ta'ala, a ye hakkiloo dii hadamadiŋo la le, i ye i miira meŋ ye i nafaa, aniŋ meŋ maŋ i nafaa. Ɲiŋ sanji luuloo kono la, Gambia diŋolu, ali ali faŋ kontiboo baŋ. Biriŋ ŋa bankoo dii President Adama Barrow la, ali a jiibee, a ye muŋ ne ke ɲiŋ bankoo kaŋ, meŋ keta bankoo ye nafaa ti, aniŋ banku diŋolu la kafuɲoo la ka unite. Ali a jiibee. Aniŋ a ye muŋ ne ke ɲiŋ bankoo kaŋ, meŋ ye a loŋ ko banku diŋolu be koodii kaŋ ɲoo la le, banku diŋolu be sabaa kaŋ ɲoo la. Because of kumakaŋolu mennu be fo kaŋ ɲaatonkoo ɲaato. Because niŋ i keta ɲaatonkoo ti doroŋ, kuma wo kuma niŋ a be bo la i daa, a ɲanta ke la kuu le ti meŋ be moolu kafundi la ɲoo kaŋ. Bari a maŋ ɲaŋ ke la kuma ti meŋ be moolu borindi la ɲoo la. Because ite mu ɲaatonkoolu jamaa le ka i lamoyi. Bari ɲaatonkoo, Ala ye meŋ dii ntelu la, bii a be siiriŋ ne, because a be siiriŋ silaŋ meŋ kaŋ, dimbaa le be a koto. Puru wo dimbaa ye faa, wo le mu a ye siyolu takindi ɲoo la. Bari Adama, i te succeed la. N kalita Allah subhanahu wa ta'ala niyo be meŋ bulu, ɲiŋ bankoo i te waalindi noo la. Because i ka beŋ jeŋ, bee ye a je le. I la taarambuloo meŋ ye a, moo bee ye a je. M maŋ a fo mennu be layiya ɲiniŋ la i bulu de. Mennu be layiya ɲiniŋ la, i maŋ a je Tantaŋ le be kuma kaŋ bii. NPP kam. Doolu ko i te karte fayi la because i maŋ layiyaŋo soto. Wallahi kafoo wo le ye a ke niŋ ali be a loo la, ali a loo Ala niŋ kiilaa kaŋ aniŋ tooɲaa. Niŋ ali be kafoo loo la, ali a loo Allah subhanahu wa ta'ala kaŋ, aniŋ a la kiilaa, aniŋ tooɲaa kesoo. Niŋ kafoo loota a kaŋ, wo kafoo, i ye feŋ soto jee baŋ, i maŋ feŋ soto jee baŋ, i buka pisi a la. Bari bii, i maŋ a je NPP bii, i be pisaaliŋ baake. I be pisaaliŋ, bari meŋ ye sii NPP, i maŋ a je niŋ meŋ fota a la, wo ka wuuri. UDP, ali te i moyi la wuuri la, n ko layiyaŋ kuu maŋ moo naati UDP. Layiyaŋ. Hani Ousainou Darboe ye layiyaŋ le naati ko a be a talaa la Gambia diŋolu teema, n kalita Ala, UDP nkoo niŋ moo wo moo maŋ a soto, ali te a maarii diyaamu kaŋo moyi la. Because layiyaŋo maŋ a sii UDP. Layiyaŋ suboo, wo buka moo sii UDP. Wo le ye a ke hani a tara Ousainou Darboe le ye layiyaŋ janjaŋ Gambia diŋolu teema bii, niŋ UDP ka diŋ kiliŋ maŋ a soto, ali te a moyi la diyaamu la, because a naata UDP le, a maŋ naa jee ko layiyaŋo. No. A naata muŋ ne la? Puru bankoo. Because wo bankoo ka tara looriŋ ne, layiyaŋ ka naa le a ka taa. Bari Gambia bankoo be looriŋ ne, wo buka move. Wo le ye a ke bankudiŋ kendoo, niŋ a be bankoo support la, a ka bankoo le support. Bari a buka bankoo support because a lafita feŋ ne soto la jee. Bankudiŋ kendoo la bankoo supportoo. A ye feŋ soto jee, a maŋ feŋ soto, a la haaju ti jee, because a ye bankoo le je, a be bankoo le defend kaŋ. Niŋ i ye a je NPP nkoolu la kuwo balafaa warata, kafoo ɲiŋ loota naafikiyaa le la, janfaa, kutunkannayaa, tooɲaa wo tooɲaa niŋ i ye a loŋ, wo le ye ɲiŋ kafoo loo. Anduŋ wo moo kiliŋ lelu fanaŋ be kafu kaŋ jee, i dammaa le be ɲoo kaŋ, i maŋ i je i be ɲoo la doroŋ. Niŋ i maŋ tara ɲoo la, layankuwolu wo daamuta saayiŋ. Kodi kuwolu. Haa, i ka kodoo naati le, ntelu buka a soto. Saayiŋ i felenti ko laya. Doolu be a fo la i ka a dii i la sunkutoolu le la. Doolu ko i ka taa a waafi le. I be a bee talaba talaba la, because wo le ye i sii jee. I maŋ naa NPP ko i ye bankoo le kanu. Because NPP maŋ loo pour bankoo. No. NPP a maŋ loo pour Gambia. NPP loota le pour ka naa i faŋ fankamaayandi. Period. Muŋ ne ye NPP londi? NPP loota le pour i ka naa i faŋ mansayandi, ka naa i faŋ bannaayandi. I maŋ a je bii meŋ be keriŋ bii. A kodi tiyo siyaata bii de. Yes. Anduŋ kunuŋ feŋ te i bulu la. Just 4 years, wolu keta kodi tiyo ti. Where they get that money for? Bari atelu bankudiŋolu mennu ye a loŋ ali ka n jiibee, ali kana soŋ moo nee fula ye ali soto. 2016 ka President Adama Barrow tomboŋ. It's a mistake. Bari mistake meŋ fanaŋ mu moolu maŋ a loŋ. Bari wo luŋ ɲiŋ bankoo be soora jawu baa. Moolu ye President Adama Barrow tomboŋ. Moolu maŋ a loŋ muŋ ne mu a la daajikoo ti. Because meŋ be banta ŋa wo le je. Bari meŋ be kono, moo wo moo maŋ wo loŋ. Bari silaŋ ali bee ye a je le, kewo ɲiŋ muŋ ne be a la kono. Ali bee ye a je le. Wo mistake o, we can understand. But nak, December karoo tili 4, Gambia diŋ, wo maŋ ke mistake ti, wo mu tawoo le ti. December karoo tili 4 ka kaatoo fayi President Adama Barrow ye, wo maŋ ke mistake ti de. Moo wo moo ye a ke, i ye i tawu le. I mu tawulaa le ti, i ye bankoo betray, i ye i diŋolu betray, i ye mennu wuluu. Wo i be naa mennu wuluu la. Bari ali ye tiɲaarilaa je le, a maŋ tara feŋ na fo tiɲaarilaa, niŋ i ye a sembentuyaa, i niŋ a bee keta tiɲaarilaa le. Waraŋ m maŋ a miira Gambia diŋ kiliŋ be tara la Gambia meŋ ye ɲiŋ bankoo kanu. I be pareeriŋ pour fisamanteyaa ye soto ɲiŋ bankoo kaŋ. December karoo tili 4 i ka taa karte fayi President Adama Barrow. Gambiyankoolu, ɲiŋ maŋ ke UDP nka kuu ti de. Ɲiŋ maŋ ke Ousainou Darboe kuu ti. Ɲiŋ ne keta nuŋ Jammeh la time la. Ate naafikimaa kiliŋ ne wulita naŋ koteke. Jammeh la time, naafikoolu mennu wulita, i ka a fo ko ɲiŋ mu UDP, UDP versus APRC. Wolu ɲinata ko UDP be keloo meŋ na, a be Gambia la kuwo le kele kaŋ. Pour ɲiŋ bankoo si bo noo a be buloo meŋ kono, a be taaraŋ buloo meŋ na. UDP ye ɲiŋ ne stand to against Jammeh. Wo ye a tinna UDP diŋ jamaa luusita a la life la. UDP diŋ jamaa lanjurita. UDP diŋ jamaa ye kuuraŋo soto. Because of torture, aniŋ ŋayiboo niŋ toorayaa meŋ i ye a lee kaŋ niŋ i ye meŋ arrest. Bari wo maŋ UDP murundi kooma. Wo le ye a ke ɲiŋ patiyo a te tee la. No. Because barakoo le ye a loo, niŋ barakoo ye feŋo loo, a buka tiɲaa. Hani koridaa, niŋ barakoo ye a loo, a koridaa nene buka tiɲaa. UDP be loo la luŋ meŋ, a loota luŋ koleŋ baa le la. Moo lelu ye a loo, mennu ye a loŋ ko i ye i tooɲeŋ ne. Tooɲendirilaa la duwaa buka boyi. UDP be loo la luŋ meŋ, wo luŋ APRC be tewnindiroo la, bari i ye moolu muta ka i arrest, ka i la naafuloo bee taa i bulu, doolu taata luwaasoolu la. For the past 30 years, i ye meŋ dookuu, i ye a bee le buusi i la. Wo moo lelu ye UDP loo. Wo keebaalu mennu ye a loŋ ko i be kumboo la. Wo keebaalu mennu ye a loŋ ko i ye i tooɲeŋ. Wo lelu ye UDP loo, i be a loo la luŋ meŋ fanaŋ i ye i buloo loo Allah subhanahu wa ta'ala ye, ka Allah subhanahu wa ta'ala daani. I be Ala daani la i niŋ ɲaa joo le mu? Ɲaa tooɲentuŋo la duwaa buka boyi. Adama Barrow, i te UDP tee noo la. I maŋ ɲiŋ patiyo loŋ faŋ. Niŋ i ye a la taarikoo loŋ nuŋ, wallahi, i te keloo tiliŋ na UDP la. Jammeh ye a try le. Fo ite ye a miira Jammeh maŋ paree UDP tee la nuŋ. A ye a try le. A ye kuwo bee le ke. A ye kuu siifaa bee le ke. Bari a maŋ ɲiŋ patiyo move noo. Because ɲiŋ patiyo barakoo le ye a loo. I ye moo lelu tooɲee mennu ɲaajiyo be joloŋ kaŋ bankoo to, i ye i buloo rest Allah subhanahu wa ta'ala, ka Mansa Tallaa daani, Ala ye i la duwaa jaabi le, UDP nene te tee la ɲiŋ bankoo kaŋ. No. A nene te tee la. Duwaa ye wo jaabita le. Niŋ duwaa ye dankoo saabaa, dankoo ka ke foɲoo le ti. Wo le ye a ke UDP dankalaalu, ali i foɲoo. Wallahi, UDP dankalaalu, ali i foɲoo. Duwaa jaabita le. Dankoo buka duwaa jaaboo boyindi noo. Dankoo, niŋ duwaa jaabita, a ka ke tatoo le ti. Niŋ dankoo ye a fadaa, dankoo ka busandi le. Wo le ye a ke ɲiŋ patiyo, alhamdulillahi rabbil alamina, I am so proud to be the UDP. Wallahi, wo le wara ŋa Allah subhanahu wa ta'ala tentu le, ka a jayi. Because nte mu UDP nkoo le ti. Kafoo fele meŋ loota tooɲaa kaŋ, kafoo fele meŋ be tooɲaa balundi kaŋ, kafoo fele meŋ ye bankoo kanu, patiyo fele meŋ ye a loŋ ko i be pareeriŋ puru ka ɲiŋ bankoo kanandi. Bari tantankosilaalu, NPP, wolu le ko i be paree kaŋ naŋ ka ɲiŋ patiyo tee. How? When? Where? I te a noo la. Bari Gambia diŋolu, ali kana soŋ President Adama Barrow ye ali monee. Ŋa ali ye a je le. Ali be a loŋ na meŋ na ɲiŋ kewo maŋ bankudiŋolu keyaa, a maŋ keyaa bankudiŋolu la sotoo la, i ye soto ke baa i maŋ soto ke. Wo le ye a ke atelu la waafiilaalu mennu be daroo to, atelu Gambia diŋolu mennu ye ali la beeyaŋolu naati, mennu ka Adama Barrow support jee, ŋa a miira ali ɲanta karaŋ na le. Kaatu a ye ali la beeyaŋolu tu ali bulu le, a taata Mauritanie, ka taa beeyaŋ wuli kiliŋ saŋ jee. Muŋ ne ye a ke a te wo beeyaŋ wuli kiliŋo saŋ na Gambia daroolu to, Brikama aniŋ Abuko, bari bankudiŋolu le bi jee, kodoo ye tu bankoo kaŋ? Bari ali ye a je, a ye a kodoo bee funtindi, beeyaŋ wuli kiliŋ, wo mu kodi baa le ti. Bankoo fele a footoo kodoo la. Gambia diŋolu, atelu ka loo, ko ɲiŋ ka bankoo diŋolu le sembentuyaa. Where and when, how? A ka bankudiŋolu sembentuyaa ɲaadi? Ali a fo. Bari Gambia diŋolu be beeyaŋ waafoo la. Brikama be faariŋ beeyaŋ la tap. Abuko be faariŋ beeyaŋ la tap. Muŋ ne ye a ke President Adama Barrow be ɲiŋ dulaa fuloo bee tu la jee, ka taa fo Mauritanie, ka taa beeyaŋ wuli kiliŋ saŋ jee, Gambia diŋolu be siiriŋ i la beeyaŋolu maŋ saŋ? So ɲiŋ ne mu ka bankudiŋolu sembentuyaa. Bari, billahi, Gambia diŋolu, niŋ President Adama Barrow ye ali monee, ali ye i tawu le. Niŋ a ye ali monee, ali ye i tawu le. Aduŋ ɲiŋ karte fayi, n si kuma kiliŋ fo ali ye. Ali kana ɲiŋ karte fayoo taa niŋ caahaanoo la. Ɲiŋ karte fayoo, Gambia diŋolu, ali si a loŋ ko, wolu ne ɲiŋ bankoo ɲanta kana la. Bari auzu billahi mina shaytani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wolu ne fanaŋ ɲiŋ bankoo be tu la de. Ali bee si ɲiŋ paree ɲiŋ na de. December karoo tili 4, niŋ ali ye karteo fayi UDP ye, Alhaji Ousainou Darboe, alhamdulillahi, bankoo kanata. Bari billahi, fo haasidiyaa loŋ baŋ, fo konnanteyaa loŋ baŋ, fo muŋ ne ye i bali ka i koo dii UDP la, ka taa karteo dii NPP la? Niŋ Adama Barrow ye ɲiŋ bankoo taa, wolu ne ɲiŋ bankoo la future lost-ta. Fele, wolu ne Gambia, ali foota, ali foota, ali foota, ali maŋ ali la bankoo, ali te a control noo la koteke, ali be tara la bankoo kaŋ ne, tibul tabal, i te a loŋ niŋ fanoo keta, i te a loŋ i ɲanta taa la Serekunda le baŋ, wo i ɲanta taa la Bakau le baŋ. N ko i te hani a loŋ na i te ɲanta directiono meŋ taa la, because there is no future in that country again. Wala Gambia diŋolu si ke korosirilaa ti baake. N si ke hakili tuulaa fanaŋ ti baake. Allah subhanahu wa ta'ala, Mansoo, niŋ a ye hakiloo dii i la, a mu hadamadiŋo bala nafaa doroŋ ne ti. Sondomewo, a be hadamadiŋo bala ka hadamadiŋo nafaa. Bari a ka i borindi kuulu la meŋ maŋ beteyaa. A ka i borindi kuulu la meŋ maŋ beteyaa. A ka i sabaa naŋ feŋo la kaŋ meŋ beteyaata. Ali bee ye a loŋ ne ɲiŋ sanji luuloo President Adama Barrow ye meŋ sii State House, ɲiŋ bankoo is getting worse every single day. Ali a fo muŋ ne falinta ɲiŋ bankoo kaŋ? Muŋ ne falinta jee? Nothing. Bii, Bankoo kodoo be tiɲaa duŋ kaŋ mintoo le, NPP. Bankoo naafuloo be waste kaŋ mintoo le, NPP. NPP, NPP, NPP. Wo le ye a ke moo bee be bori kaŋ NPP. Because ali fudii le bi jee. Bankoo moolu mennu ye a loŋ ko de agenda te i bulu. Mansakundaa meŋ serious ta. Ŋa a miira i ka diyaamu bankudiŋolu ye agenda meŋ be i bulu. Mansakundaa meŋ serious ta, i ka bundaa le yele, i kana moolu sadaa. Bari bundaa yele, moolu la baluuɲaa ye soneyaa. Bari President Adama Barrow ye Gambia diŋolu, a ye konkoo le dundi ali la. A ye a muta niŋ karte fayoo siita, niŋ a ye maanoo yitandi ali la doroŋ, ali niŋ boroo le be naa maanoo kamma. Ali ye ɲina ali diŋolu la sooma la. Waraŋ m be meŋ fo la ali ye, Gambia diŋolu, ali foroyaa muta, ko ali mu foroo ti ɲaameŋ. Maani bootoo is nothing. Tulu bidoŋ is nothing. Dalasi 5000 is nothing compared to sanji 5, i diŋolu be duŋ na struggle meŋ kono, wo i diŋolu la baluuɲaa, i diŋolu la londoo la bundaa la, wo i la jaarali bundaa. Ɲiŋ ne mu wuluulaa bee ɲanta daameŋ miira la, wuluulaa bee ɲanta focus la wo le to, diina maani bootoo ti. Muŋ ne mu maani bootoo ti? Maani bootoo meŋ ye a loŋ niŋ i ye a soto, niŋ a siyaata a te lookuŋ 2 faŋ ke la i bulu la. A maanoo ye baŋ. I ye naa duŋ i la koleyaa kono koteke. Ŋa a miira i ɲanta feeroo le ke la. Feeroo meŋ ye a loŋ ko, ɲaatonka kendoo meŋ ye a loŋ ko, a be feere bundaa le yele la bankoo kaŋ. Fondinkewolu si dookuwolu soto noo ɲaameŋ. Fondinkewolu si mecceolu karaŋ noo ɲaameŋ. Fondinkewolu si i la londoolu kafu noo ɲaameŋ. Puru because itelu le mu ɲiŋ bankoo sooma alifaalu ti. Bari atelu Gambia diŋolu, ali be siiriŋ. For the past 5, 4 years, President Adama Barrow ye muŋ ne porendi fondinkewolu ye ɲiŋ bankoo kaŋ? Gambia fondinkewolu, President Adama Barrow ye muŋ ne parendi ali ye meŋ ye a loŋ ko ali si nafaa soto noo jee, londoo la karoo la baŋ, mecceolu la karoo la baŋ, ali, nothing. Wo le ye a ke fondinkewolu mennu ka i doŋ Adama Barrow nooma, ali la kuwo kaŋ nte balafaa baake. Fondinkewolu, biriŋ musu kundaa fo kee kundaa, mennu ka tara bulariŋ President Adama Barrow nooma, i be i doŋ na. I ɲinata i la sooma la, a balafaa warata. I be i doŋ na mansa nooma, mansa meŋ ye a loŋ ko plan te a bulu ite la kuwo. Kori heera. Ite be i doŋ na mansa nooma, wo mansa maŋ plan wo plan landi ite la future. For the past 4 years, wo mansa maŋ feŋ ne ke wo bankoo kaŋ, ite ɲanta i buloo bula la daameŋ. Bari hani bii i be i doŋ kaŋ a nooma. Hey, Gambia fondinkewolu, ali smart. Ali a loŋ ɲiŋ bankoo be taa kaŋ taaraŋ buloo meŋ na, a be taa kaŋ wrong direction o la. Anduŋ m be saayiŋ meŋ to, bus driver, a be jinkoo la, a niŋ dinkoo fankaasoo teema, a maŋ jamfa. Ali ali la boosoo taa a bulu, janniŋ a be a joloŋ na fankaasoo kono. Gambia diŋolu, ali ali la bankoo taa President Adama Barrow bulu, janniŋ a be late la. Niŋ kewo maŋ agenda soto, kewo ɲiŋ fanaŋ a maŋ a loŋ a be bankoo samba la ɲaameŋ. A londoo te a la. Because a ka i lamoyi moolu mennu la, wolu brain faŋo te wolu la. Empty brain. Ate le ye a miira ɲiŋ bankoo be taa noo la ɲaa-wo-ɲaa. Ali i jiibee doroŋ. Mennu ye Adama Barrow muru ye a beŋ. He, Gambia, ntelu maŋ bo. Ntelu maŋ bo. Ŋa ali a je le. I la report funtita naŋ. President Adama Barrow ka meŋ domo State House. Maani booro 50, i ka meŋ domo. 50 bags of rice a month. Gambia diŋ. President Adama Barrow State House. Kari wo kari maani booro 50. Maani booro 50 kari wo kari. I ko i ka meŋ domo State House. He, no. Tiɲaaroo keta le. Gambiyankoolu, malaakoolu te jii la i ye naa ali maakoyi. Jinoolu fanalu te naa la ali maakoyi la. Billahi, ali be meŋ kono, ali faŋ le be ali faŋ bondi la jee. Niŋ ali maŋ ali faŋ bondi jee, ali be tu la a kono le hadaayi nuŋ. M be kumoo le fo la ali ye. Ali be meŋ kono Gambia, Gambia diŋolu, ali be meŋ kono, malaakoolu te naa ye ali bondi jee, jinoolu te naa ye ali bondi jee. Allah subhanahu wa ta'ala ye hakkiloo meŋ dii ali la, ali be wo hakkiloo le use la, ali ye bondi jee ali be meŋ kono. Because President Adama Barrow wo te. Ali a jiibee doroŋ, ɲaatonkoo meŋ ye a loŋ ko tili wo tili, dalasi 150,000 a ka wo le domo. Tili wo tili, kori heera. Dalasi 150,000. President Adama Barrow ka meŋ domo. Bari Gambia diŋ, original Gambia diŋ hayina siiriŋ, niŋ i kontonta i buka siima. Niŋ i siimanta i buka daasaŋ. Bari ali la mansakee, wo ka dalasi 150,000 domo. Ate le banku diŋolu, ate le ka wo kodoo dii a la. Karoo a ka 450,000. Dalasi 450,000 karoo a ka meŋ domo. Ali la kodoo, ali ka meŋ dii a la domoroo. Bari atelu mennu faŋ ka wo dii a la, niŋ atelu doolu kontonta ali buka siima de. Wo mansa be duŋ kaŋ ali kaŋ koteke, a ka a fo ali ye ko n lafita le, ali ye karteo fayi n ye koteke. Hey, what is going on? Gambiyankoolu, what is going on? Ɲiŋ bee, ali ɲaa be ɲiŋ bee la, ɲiŋ tapaleyaa meŋ bee be ɲiŋ bankoo kaŋ. Ali a jiibee faŋ. Wula kaŋ n ka a fo ali ye ko President Adama Barrow niŋ a la mansakundaa, i balafaa dooyaata baake. Gambiyankoolu, wolu la programoo maŋ tara i la kuwo kono la. Ali a jiibee. Jambandoo, angry. Angry meŋ ye a loŋ ko i ka a janjaŋ sene la ali teema. Haa, Gambia. La ilaha illallah. Ali ko Gambiyankoolu, muŋ ne be keriŋ? Ali a jiibee de. Angry meŋ ye a loŋ ko, fertilizer meŋ ye a loŋ ko, i ɲanta ka a janjaŋ sene la ali teema. Ɲiŋ waati i ye wo le truck fula muta. Angry boto 2218. I be meŋ smuggle kaŋ ka a samba Mali. N na angry, Gambia la angry. I ye a suuɲaa ka a waafi Malian business laa ma, boto 2218. Wo ɲanta dii la senelaalu le la, wallahi, i ye senelaalu balayi a la, i ye a waafi, i ye a kodoo bula i kuŋ, i naata i la haajoo la. Wo ɲiŋ 2218 ɲiŋ meŋ mutata, n ŋa wo le loŋ, bari meŋ maŋ muta duŋ? Meŋ maŋ muta duŋ? Aniŋ last year jelu le maŋ muta? Gambia diŋolu, ali fanaŋ ali kori hera. Ɲiŋ angry meŋ naata teŋ, i ye a waafi Malian business laa ma, boto 2218, ɲiŋ ɲanta janjaŋ na senelaalu le teema, puru n be samaa ɲiŋ meŋ kono. Ali ɲiŋ moo balafaa doobaloolu jiibee. Ali ɲiŋ moo ŋaniya sunkandiŋolu jiibee. Ka senelaalu balayi a la, ka a waafi Maliyaa ma, boto 2218, ka a kodoo bula i kuŋ, i maŋ silaŋ Allah subhanahu wa ta'ala ɲaa. This is so sad. Gambia, atelu ko m be continuer la teŋ ne baŋ? I'm sorry. Ali ko Gambia, ntelu be continuer la teŋ ne baŋ? Bari m bee ɲaa be a la meŋ be keriŋ. Ali a jiibee doroŋ. Wo doobaalu, wo senelaalu mennu ye a loŋ ko i ye i bala angry la. Wo senelaalu le loota tiloo koto la. Mariama, ŋa a faa le fenkoo mala. I ye a je. Wo senelaalu, ɲiŋ senelaalu mennu ye a loŋ ko bii, i ɲanta angry meŋ dii la senelaa ɲiŋ la, i ye senelaalu balayi a la, i ye a waafi Malian business laa ma. Wo senelaa kiliŋ 2016, wo senelaalu le bota loota tiloo koto la, ka i la haajoolu bula, ka loo tiloo koto la, ka kartewo fayi puru ka bankoo faliŋ. I be kartewo fayi la, i la ŋaniyo mu ɲiŋ ne ti ko, niŋ bankoo falinta, fo ntelu fanaŋ la baluwo si sooneyaa noo ɲaamiŋ. Bari ali a jiibee bii i be meŋ ke kaŋ bii. Mansakundaa meŋ ye a loŋ ko a ɲaatonkoolu maŋ silaŋ. I maŋ silaŋ haraamoo la. I maŋ silaŋ suuɲaaroo la. A bee ka a ke malibaliyaa le faŋo ti. Wallahi, wo le mu ɲiŋ. Ali hakkoo boyindi n na kumakaŋ. Bari, hadamadiŋ meŋ ye a loŋ i ɲaa maŋ maa. Angiri meŋ ye a loŋ a ɲanta dii la senelaalu le la. Boto 2000, boto 200, boto 80, ka a bee waafi ka a kodoo bula i kuŋ. Banku diŋolu be siiriŋ, i be bataariŋ. Wo maŋ ke malo, wo malu dooyaa baa le ti. A kuwo balafaa warata baake. Aŋirii meŋ ye a loŋ ko senelaalu, i ɲanta a talaa la senelaalu teema. I ye taa a ke i la tiyolu la, i la ɲoolu, puru niŋ samaa banta, i fanaŋ la baluwo ɲaa si sooneyaa noo ɲaameŋ. Instead of i ye wo ke, i ye senelaalu bali a la, i ye a waafi, ka a kodoo bula i kuŋ. Bari President Adama Barrow la mansakundaa kono la, niŋ i lafita i ye suuɲaaroo ke, hani i ye i muta, free le mu. Bari ɲaatonka meŋ buka moo baayi. Wo le ye a ke ɲaatonkoo niŋ a keta suŋo ti, koomankoo bee ka ke suŋo le ti. Period. Ɲaatonkoo niŋ a maŋ tiliŋ, koomankoo bee ka jenke le. Ɲaatonka tilimbaloo le be Gambia diŋolu bulu la, wo le ye a ke a noomalankoo bee moo tilimbali. A bee moo jenkeriŋ. A bee suŋ. A bee suŋ. N'o te ɲiŋ ɲoŋ Ala ɲaa silambaliyaa le be keriŋ. Aŋirii booto, booto jalu, booto 2000, booto 200, booto 80, ka banku diŋolu bali a la, ka a waafi maliyaŋo ma, ka a fandi turokoolu kono. Turokoo wulita a niŋ a be duŋ na Mali. Ala la deemaaroo, wo ye a ke junubu hakkoo doo be jee, a buka domo. Hadamadiŋolu taroo doo be jee, Ala ka i punish le. Wo le ye a ke ali ɲiŋ te taa la, because hadamadiŋolu hakkoo le ye ali muta. Bari jumaa le ye a loŋ i ye jelu le samba? Because ŋa ɲiŋ ne je, bari meŋ maŋ je duŋ. Ɲiŋ 2280 ɲiŋ meŋ mutata. Ok, bari meŋ maŋ muta duŋ, Allah alam, Ala doroŋ ne ye a loŋ, ɲiŋ moolu ye aŋirii jelu le waafi ɲiŋ business laalu ma. Ɲiŋ aŋirii problemoo meeta le de. Biriŋ OJ Jallow be ministeriyaa la, ɲiŋ kuwo nene keta nuŋ. Melu ye a ke, Adama Barrow ye a seŋ loo bee kaŋ. Bii, wo la musoo bii, wo le mu NPP la jatabaa ti. Maimuna Balde. Maimuna Balde ke aŋirii suŋo le mu. Itelu le ye fertilizer suutaa nuŋ ka a waafi. Moolu ye a miira i ɲanta i bayi la, bari i maŋ i bayi. Bii wo la musoo bii, wo le ye a tewo siti. A ko ate le lafita President Adama Barrow kaɲandi la. Moo meŋ ye a loŋ Adama Barrow be kaɲa la waati meŋ, ate ko ate faŋ APRC le. I bee naafiki, bari naafikoo niŋ naafikoo le ka kafu ɲoo ma. Bari Maimuna Balde, Adama Barrow ka loo meŋ na ka a fo, niŋ ali maŋ n je, niŋ ali ye Maimuna je, ali ye nte le je. Wo Maimuna Balde, a maŋ karitewo fayi Adama Barrow ye, a ye karitewo fayi Yaya Jammeh le. Bari biriŋ a kewo la aŋirii kuwo wulita, i lafita a kewo maa soroŋ na. A cross carpet ka naa NPP support. Because a lafita le a kewo ye kana, bari thank God, a kewo kanata le. Bari bankoo la naafuloo wo kasaarata. Wo Maimuna Balde bii, wo le be donka ko wo le mu bankoo diŋ kendoo ti. Adama Barrow ye darapoo dii wo la, wo le mu second in command. Wo le mu niŋ i maŋ President Adama Barrow je doroŋ, niŋ i ye Maimuna Balde je doroŋ, a banta. Allahu Akbar. This is crazy. Ɲiŋ kuwo balafaa warata baake. Muŋ ne ye a ke ɲiŋ moolu te balafaa soto la senelaalu ye? Gambia senelaalu, mansakundaa ye jutu siifaa ke Gambia senelaalu la. A balafaa warata. Gambia senelaalu bataata. I si bataa wuloo kono. Mansakundaa la haaju te i la. Hani i la tiyo faŋo niŋ a naata puru ka a saŋ, mansa ye baŋ a te a saŋ na. Daa fuuriŋ a ka wo le dii i la. Fo niŋ i taata i ye a waafi Senegal. Bari ali a jiibee doroŋ. Ɲiŋ ne mu problemoo ti. Niŋ i ko bii, aŋirii meŋ ɲanta janjaŋ na senelaalu ye, puru ka i faŋ deemaa, i la senefeŋolu si baraka noo ɲaameŋ. Minista niŋ moo koteŋolu ye i konayi ka wo aŋirii taa ka a waafi, puru i be pareeriŋ ka a funtindi ka a samba Mali. Senelaalu be siiriŋ. Kodi te i bulu la. Feŋ te i bulu i be i faŋ deemaa noo la ɲaameŋ. Mansa ɲanta i maakoyi la meŋ to, i ye a kodindi maŋ senelaalu la. I taata i ye a waafi. Wo le ye a ke Gambia senelaalu, ali lafi ali faŋ na. Gambia senelaalu, ali lafi ali faŋ na. Niŋ mansa ye i kodi ali la, a ye a la nafaa kodindi ali la, ali ali la karte kesoo kodindi a la. Yes, ali ali la karte kesoo kodindi a la. Bii meŋ be ali bulu la, ali maŋ a loŋ, bari President Adama Barrow bii, a be ɲiŋ kiitaa meŋ bee la. Wallahi, feŋ be ali bulu la, wo le ye a ke wo ti. Anduŋ niŋ ali ye a bali wo la, a be ke la mundiŋ moo le ti ɲiŋ bankoo kaŋ. Wala senelaalu, ali bee exemple je le. Ali bee ye a je le President Adama Barrow la mansakundaa, i ye meŋ parendaa jee. Bari i lafita le a la fuwaariyaa ye continuer, ali ye fuwaariyaa. Bari labaŋ be naa la niŋ mansa maŋ a buloo duŋ senelaalu koto, ali ka meŋ faŋ soto a te ali balundi noo la. Wo mansa ɲanta ali buloo dundi ali koto meŋ na, i ye a fele, i ye a cike, i ye a buusi ali la, i ye a waafi, i ye a kodoo bula i la jifoo kono. I be siiriŋ, i maŋ malu, i maŋ silaŋ Allah subhanahu wa ta'ala ɲa. Ka a je ko mansoo meŋ ye i daa, wo mansoo le be sii la ka i kiitindi. Meŋ ye a loŋ ko i be bankoo naafuloo suuɲaa kaŋ. Bari bankoo naafuloo, moo meŋ ka a suuɲaa, suŋ jawubaa. Bari niŋ i ye a dalasoo suuɲaa, moo miliyoŋ 2 le denta a la. Wo dalasoo moo miliyoŋ 2 la hakkoo be jee. I be wo moo miliyoŋ 2 la hakkoo bondi la baraajoo to. Waraŋ Gambia diŋolu ɲanta i hakkiloo tu la baake. Mansakundaa dookuulaalu, atelu mennu be siiriŋ officeolu kono, ali silaŋ Ala ɲa. Ali silaŋ mansoo la, mansoo meŋ ye palaasoo kiiti la, ali ɲiŋ palaasoolu soto, a mansoo be naa ali kiitindi la le, ali ɲiŋ palaasoolu mara ɲaameŋ. Wo le ye a ke palaasoo kuu fula le be a kunna nitoo la. Niŋ i ye hakkiloo tu, a si i kunnoo diyaa. Niŋ i maŋ hakkiloo tu, a si i kunnoo kuyaa. Ɲiŋ kuu fuloo le be jee. Niŋ i ye palaasoo mara tooɲaa niŋ tiliŋ kono, i si a nafaa soto biriŋ duniyaa fo alikiyaama. Bari niŋ i ye palaasoo mara tapaleyaa niŋ suuɲaaroo niŋ wuliyaa kono la, Allah subhanahu wa ta'ala si i polisi ɲiŋ duniyaa kono, alikiyaama i tambi a la. Bari bankoo naafuloo, niŋ i ye maani bootoo saŋ jee, i ye a samba i la suwo kono la, niŋ i ye a tabi i diŋolu ye a domo, jahannama dimbaa keɲemboo ye wo le domo. Niŋ i ye tuloo saŋ bankoo la feŋo la, i diŋolu ye a domo, dimbaa keɲemboo tuloo ye wo le domo. Niŋ i ye sukuroo samba, bankoo la hakkoo, bankoo la feŋo, i ye a suuɲaa, i ye sukuroo saŋ ka a samba i la suwo kono, i la dimbaayaalu be a domo kaŋ, luŋ wo luŋ niŋ i ye i daa yele, dimbaa keɲemboo i ka wo le bula jee. Dimbaa. I ka i diŋolu balundi dimbaa le la. Jahannama dimbaa. Wo diŋolu niŋ Ala maŋ i deemaa, wolu te ke noo la feŋ ti. Because i baluuta haraamoo la, i karanta haraamoo la, i menta haraamoo le kono, i ka feŋolu mennu duŋ a bee haraam, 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 haraam. Wo diŋolu be ke noo la feŋ ti ɲaadii le? Diŋolu fele innocent people. Innocent. I ye i la life o destroy because of the greediness. Wo le ye a ke Gambiyankoolu, President Adama Barrow, ali ali buloo kuu a la kuwo to. President Adama Barrow, Gambiyankoolu, ali ali buloo kuu President Adama Barrow la kuwo to. Fereŋ, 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 fereŋ. Ɲiŋ kewo feelita le, a be continuer la le ka feel. Bari atelu banku diŋolu nak, ali ali la bankoo kanu. Gambia diŋolu, ali loo ali la bankoo ye. Gambia diŋolu, ali balafaa soto ali la wuluu diŋolu ye. Gambia diŋolu, ali ye diŋolu mennu wuluu, wo ali be naa diŋolu mennu wuluu la, ali balafaa soto i ye. Ɲiŋ electiono, a be ke la election tofuriŋ baa le ti. Aduŋ UDP nkoolu, ali kana taama ali la siyaa la. UDP, ali wuli, ali ye nee joloolu siti. Ali ali tewolu siti newolu la. Kaatu n te a fo la ali ali tewolu siti juloo la de. Ali ali tewolu siti newo la. Ɲiŋ bankoo be tuu kaŋ ne. Niŋ ali maŋ wuli, ali ye kuntu Adama ɲaato, a be ɲiŋ bankoo destroy la. UDP nkoolu, biriŋ Koyina fo Kartong, Bakara fuloo bee la, dindiŋ keebaa, musu keemaa, ali wuli, ali ye loo ali la bankoo ye. Bankoo be duŋ kaŋ dinkoo le kono, ali kana soŋ ɲiŋ bankoo ye duŋ jee. President Adama Barrow direction te a la. President Adama Barrow, billahi, ɲaa be a la bari a buka jeeroo ke. Tuloo be a la a buka moyiroo ke. Sondomee be a la a buka miira. Wala niŋ ali ye wo loo ɲaatonkoo meŋ na kuwo to, wo ɲaatonkoo maŋ ɲaŋ ka ali mone. Gambia diŋolu, ali karaŋ. Gambia diŋolu, ali ke miira sooma la kunuŋ. Because Gambia, niŋ i ye a je n be problemoo kono, Gambiyankoo ka meŋ miira kunuŋ, a daŋa dooyaata baake. Because niŋ a ye a tara n ka miira kunuŋ na nuŋ, ɲiŋ bankoo bota meŋ kono for the past 22 years, ali be siiriŋ wo kuu kiliŋ be muru kaŋ na wo bankoo kaŋ koteke. Ali ka a welcome. A kuwo silaɲaa warata baake. A kuwo silaɲaa warata baake. Gambia diŋolu, we went through hell for the past 22 years. Bari ali be siiriŋ, less than 5 years. Ali bota meŋ kono, ali ye a hayi naŋ a kaŋ naŋ kotoke. Ali ka a welcome niŋ bulu kosoo la. Gambiyankoolu, ali i miira kunuŋ na. Ali ka kunuŋ miira. Hadamadiŋ niŋ i ka kunuŋ miira bii, i ka kana le. Bari hadamadiŋ wo hadamadiŋ niŋ i buka kunuŋ miira bii, i ka tu le. I la maraŋo le ka siyaa de. Because i be i miira kunuŋ na le, i ye mistakeolu mennu soto kunuŋ, i ye bori wolu la. I ye i miira kunuŋ na, i ye fisamanteyaa soto kuwolu mennu la, i ye bula wolu nooma. Waraŋ Gambia, for the past 22 years, Gambia diŋolu, ali dunta meŋ kono, ali ye a loŋ ne. Ali barata mennu buloo kono la, ali ye a loŋ ne, i ye ali samba ɲaameŋ. I ye ali buutee, i ye ali soroŋ, i ye ali faa. Wo bulu kiliŋ, ali bota a kono la less than 5 years. I felenti i be ali murundi kaŋ na wo bulu kiliŋ kono kotoke. Ɲiŋ maŋ ke UDP nka kuu ti de. Ɲiŋ mu bankoo le ti. Waraŋ Gambia diŋo bee ɲanta lafi la ɲiŋ bankoo la le. M bee ŋa ɲiŋ bankoo jiibee. Kunuŋ ɲiŋ bankoo bota muŋ ne kono aniŋ a diŋolu. Aniŋ bii ɲiŋ bankoo be muŋ ne kono aniŋ a banku diŋolu. Niŋ ŋa ɲiŋ kuu fuloo jiibee doroŋ ko December karoo tili 4, ntelu niŋ President Adama Barrow ye a baŋ ne. That's it. Bari meŋ ka nte jaahali Gambiyankoo la kuwo la. Billahi, moolu be siiriŋ Gambia, wolu ma, i si a miira ko for the past 22 years, kuu nemuna le kaŋ. I ɲinta a bee la feleŋ, wo ye i faɲinandi a la. Atelu nene jumaa le je, moo jumaa le je, a be succeed la bii tiloo kono la, a maŋ i miira nuŋ kunuŋ na a tambita nuŋ ɲaadii le. A ye a start nuŋ ɲaadii le. Muŋ ne keta a la fail daa ti, muŋ ne keta a la boyi dulaa ti, aniŋ muŋ ne keta a la wuli dulaa ti. Atelu nene moo jumaa le je meŋ succeed ta bii, a maŋ i miira nuŋ kunuŋ na a la faɲi. Bari Gambia diŋolu, niŋ i ye a je Adama Barrow be moolu drive kaŋ, a lafita a la ɲaameŋ. Because ali ka ɲina kunuŋ ne la. Aduŋ President Adama Barrow la moolu ye wo le fo a ye, ko a ye Gambiyankoo, ate be meŋ kono de, a be wo le kono. Period. Aduŋ wo le mu problemoo ti. This is the problem be meŋ kono bii. Gambiyankoo be meŋ kono de, a be wo le kono. A buka i miira a bota meŋ kono. Niŋ a tara n ka miira n bota meŋ kono nuŋ, President Adama Barrow, billahi, December karoo tili 4, hani a ye jinnoolu bondi naŋ wuloo kono, n si a buutee. Ali ŋa n na hakkiloo miira domandiŋ baŋ. Yaa. Ɲiŋ bankoo diŋolu, kuwo meŋ laata i kaŋ, ŋayiboo meŋ laata ɲiŋ banku diŋolu kaŋ, masiiboo meŋ laata ɲiŋ banku diŋolu kaŋ. Less than 5 years, Gambia diŋolu ye i faɲinandi a bee la. I ka a miira kuu ne mu la laa ɲiŋ bankoo diŋolu kaŋ hayaatoo kono. Ali be buloo kosi la President Adama Barrow nooma. Ali be doŋ na President Adama Barrow nooma. Ali ɲinata President Adama Barrow felenti, ali bota dinkoo meŋ kono. A be ali muta kaŋ kotoke, a be ali ɲuka kaŋ wo dinkoo kono. Ali be bula kaŋ a nooma kotoke. Subhanallah. Gambia diŋolu, ali lafi ali faŋ na. Janniŋ i be lafi la President Adama Barrow la, lafi i faŋo la foloo. Janniŋ i be lafi la Lamin Silla la, lafi i faŋo la foloo. Love yourself first. Because muŋ ne mu, you know, i faŋ, niŋ i lafita i faŋo la, billahi, i ka succeed in life. Janniŋ i be lafi la moo la. Because niŋ i lafita moo la baake, i ɲinata i faŋo la, i ka ke naafikoo le ti, wuloo, dogodogolaa, i ka ke wo le ti. Bari niŋ i lafita i faŋo la, trust me, i ka ke katalaa le ti. Because i ka a je le ko, Minova ye a soto ɲaameŋ, n fanaŋ be a soto noo la ɲaameŋ. I buka depend moo kaŋ. Bari niŋ i maŋ lafi i faŋ na, i be depend na moo le kaŋ de. Bii wo le be President Adama Barrow la mansakundaa kono tep. Because i believe ta muŋ ne la. I maŋ believe feŋ feŋ. Kodoo rek. Bari itelu ye a muta ko kodoo le mu everything. Because ɲaatonkoo meŋ be i ɲaa la, ate ye wo le value niŋ baake. Ka kodoo value ka tambi banku diŋolu la life. Bii wo le be ɲiŋ, wo le situation be Gambia bii. Aduŋ Gambia diŋolu felenti, ali niŋ karte fayoo teema. Kari danta, n be July le kono, wo banta le. August le ka naa, August, September, October, November, 4 months, Gambia diŋolu, 4 months, wo le tuta jee. A siita le de. Ɲiŋ bankoo puru a ye faliŋ a waatoo siita le. Ɲiŋ bankoo fanaŋ puru a ye tu a waatoo siita le. Wala niŋ moo wo moo be feere wo feere ke la, wuli i ye tewo sifi. UDP supportersolu, ali wuli. Diasporankoolu, ali wuli, ali pare. Niŋ moo wo moo te taa noo la karte fayoo la Gambia, ke deemaarilaa ti Gambia. Aniŋ ŋa n na buloo bula n na poosoo kono, ŋa UDP patiyo maakoyi. Ŋa UDP diŋolu maakoyi. N si moolu maakoyi noo sila wo sila, ali ŋa i maakoyi. Puru ɲiŋ bankoo si kana noo ɲaameŋ, bankoo kana tu. Bari niŋ i ye i buloo jaa i la kodoo la, ite maŋ taa karteo fayi, i maŋ moo fanaŋ deemaa noo, ite be siiriŋ i be diyaamu la doroŋ. Bari ite maŋ effort wo effort le ke noo puru ka make sure moo kiliŋ ye karte fayi UDP ye. Hey, ite maŋ ke banku falinnaa ti. Ite maŋ ke banku falinnaa ti de. Aduŋ ŋa a loŋ ko diasporankoolu, niŋ ali pareeta, ali ye keloo meŋ maamandi 2016, wo te kele ti, wo mu tuluŋo le ti. Ɲiŋ siloo ali pare, ali ye kele kutoo wulindi, keloo meŋ ye a loŋ Adama Barrow biriŋ a baa ye a wuluu, a nene naa kele siifaa je. UDP, diasporankoolu, ali wuli. Ntelu bee wuluuta saatewo le to. Ntelu bee wuluuta kaabiiloo le kono. Ntelu bee wuluuta tundoo le to. Aniŋ ŋa telefoŋo taa, Gambia diŋo meŋ be siiriŋ diaspora, n siyaata moo 300,000 ti le. More than 300,000 Gambians meŋ be diaspora. Wala mansakee wo mansakee, wo te turuŋ na bankoo diŋolu la, ɲiŋ moo 300,000 bee be siiriŋ wuloo kono, ka i bulu taŋ laa ɲoo kaŋ. No, wo te ke la. Ali wuli, ali kele kutoo wulindi. Diasporankoolu, billahi, ali wuli. President Adama Barrow, niŋ ali pareeta a kamma, billahi, ali naata hani 2 miniti, ali be a finish la. Ali be a finish la. Ali telephone calls. Because i baadiŋo, ite meŋ ka n jiibee, i baadiŋo, i baadiŋo ye ite le kanu ka tambi i yaa Adama Barrow la. Because a la nafaa wo nafaa ka bo ite le bulu. Niŋ sukuroo banta, ite le ka a saŋ. Niŋ maanoo banta, ite le ka a saŋ. Niŋ tuloo banta, ite le ka a saŋ. Niŋ kulliyo be sogo, ite le ka waliimoo saŋ. Ite si loo wo baadiŋo ye, i ko a ye kana karteo fayi President Adama Barrow ye. A ko i ko m be a wuli, m be a fayi la a ye. No. I ko a ye a fayi daameŋ, a be a fayi la wo le to. Because ite le ye a nafaa ka tambi Barrow la. Wala ali ŋa diyaamu m baadiŋolu ye, ka a je ko ɲinaŋ karte fayoo aniŋ karte fayi kiliŋ maŋ kiliŋ yaa. Ɲinaŋ karte fayoo, wo le mu ka ɲiŋ bankoo bondi. Ɲiŋ bankoo be bondi noo la ɲaameŋ, wo le mu ka Alhaji Ousainou Darboe ka mansayaa ɲiŋ dii a la. Bari Ousainou Darboe, niŋ ali ye a la bankoo dii a la, ali nene te nimisa la. Gambia diŋolu, n ka kumoo le fo ali ye de. Niŋ ali ye karteo dii Alhaji Ousainou Darboe la, a ye ɲiŋ bankoo taa, ɲiŋ bankoo ali nene te nimisa la, ali be nimisa la le faŋ. Muŋ ne ye a ke ali maŋ Ousainou Darboe sindi biriŋ 19 hoo yaa hoo? Wo le be nimisa la. M be sii la le ŋa a fo ko muŋ ne ye a ke m maŋ ɲiŋ keebaa sindi biriŋ waati jumaa? Wo be ke la le. Ŋa a loŋ Ousainou Darboe niŋ a ye bankoo taa sanji kiliŋ, Gambia diŋolu be complain na le ka a fo ko muŋ ne ye a ke ɲiŋ keebaa, muŋ ne ye a ke m maŋ bankoo dii ɲiŋ keebaa la juuna? Ali be wo fo la le. Nte fanaŋ ye ali promise wo la le. Ali be a loŋ na ɲiŋ keebaa be ɲiŋ bankoo dookuu la, because ɲiŋ keebaa maŋ ke caahaani moo ti, ɲiŋ keebaa maŋ ke moo fuuriŋ ti, ɲiŋ keebaa te moo fuuriŋ welcome la, ɲiŋ keebaa te soŋ na ka ɲiŋ bankoo tiɲaa, ka moolu allow ka ɲiŋ bankoo tiɲaa, a te soŋ na a la. Niŋ i ye a je a niŋ Adama Barrow maŋ beŋ, this is why i maŋ beŋ. Bari President Adama Barrow lafita bankoo tiɲaa la, Ousainou maŋ soŋ wo la. Wo le ye a ke a ye a bayi. Bari tangoo to, wo le keta ntelu la kayiroo ti. A la Ousainou bayoo. Because moo kuruŋ niŋ moo kendoo, i nene te taa noo la. Bari wo ntelu kontaanitoo la, ntelu UDP-nkoolu, ŋa Ala tentu wo la baake. Puru Ousainou ye a buloo kuŋ a la mansayaa kono, mansakundaa kono fereŋ. Bari Gambia diŋolu, Ala ye opportunity dii ali la le de. Meŋ ye a loŋ ko, m maŋ a miira ali be a miss la. Ali niŋ karte fayoo teema kari naani le toɲi. Ali niŋ karte fayoo teema kari naani. UDP-nkoolu, ali niŋ karte fayoo teema kari naani. Are you guys ready? Diaspora, are you ready? Diaspora, are you ready to change this country? Are you ready? Niŋ ali pareeta, waraŋ ali campaign-o start. Hani niŋ i be diaspora, i si campaign-o ke noo Gambia. Because i niŋ moolu le wuluuta jee. Gambia diŋolu, i be daa wo daa, i si campaign-o ke noo Gambia le, bari i baadiŋolu be jee le mennu be karteo fayi la. Wala m be meŋ fo la Gambia diŋolu ye, special UDP-nkoolu, ali wuli ali duŋ moolu kaŋ. Ali duŋ moolu la kordaalu kono. Kordandiŋ kordaa baa. Ali duŋ jee. Ali futa moolu ma mennu ye a loŋ i be NPP, i be APRC, i be parti wo parti to, ali duŋ i kaŋ. Horomoo niŋ buuɲaa kono. Ali ye UDP la agenda waafi i ma. Because i be partiyolu mennu kono, wolu maŋ agenda soto. They don't have no agenda. So wala ali UDP la agenda waafi. Biriŋ musu kundaa fo kee kundaa, ali ŋa partiyo ɲiŋ na agenda waafi. Ali kana sii ka a fo ko UDP, moo meŋ be UDP wo enough-ta le. It's not enough. UDP nte enough. UDP maŋ enough fo niŋ luŋ meŋ Ousainou Darboe dunta State House. Niŋ Ousainou Darboe maŋ duŋ State House, UDP, we are not enough. Ali ŋa moolu kumandi naŋ, ali ŋa duŋ moolu kaŋ, ali ŋa taa moolu kaŋ horomoo niŋ buuɲaa kono, ka i neenee ka i naati ɲiŋ partiyo kono. Because ɲiŋ partiyo le be, UDP le be ɲiŋ bankoo kanandi la. UDP le be ɲiŋ bankoo moolu la baluwo ɲaa faliŋ na for better. UDP le be ɲiŋ bankoo moolu la jaarali bundaa faliŋ na for better. UDP le be ɲiŋ bankoo la sene bundaa faliŋ na for better. Wala, what are we waiting for? Muŋ ne ye a ke n te duŋ na moolu kaŋ puru ka i naati puru ka ɲiŋ partiyo support? Ɲiŋ partiyo meŋ ye a loŋ a be jee le puru Gambia. Ɲiŋ partiyo meŋ ye a loŋ biriŋ 1996, i ye a la kele wo kele moyi ɲiŋ bankoo la kuwo la. Ali fanaŋ, ali ŋa ke koroosirilaa ti. Ali ŋa ɲiŋ bankoo defend. Ali ŋa loo n na bankoo ye. Ali ŋa tiɲaarilaalu, ŋa bankoo taa tiɲaarilaalu bulu. Tiɲaaroo, niŋ a be tiɲaa kaŋ, niŋ ali maŋ a stop, a ka continue tiɲaa la le. Tiɲaaroo, niŋ a be ke kaŋ, niŋ ali maŋ a stop, tiɲaaroo ka continue le. Tiɲaaroo be daa wo daa, Allah subhanahu wa ta'ala ka barakoo bondi jee le. Fuwaaroolu la naafuloo le be tiɲaa kaŋ. Fuwaaroolu la fuwaariyaa be continue kaŋ every single day. I la kodoo be duŋ kaŋ dulaa to, a maŋ ɲaŋ duŋ na daameŋ. My friend, ali ŋa n na bankoo bondi. Ali ŋa ɲiŋ bankoo bondi. Ntelu ŋa ɲiŋ bankoo doroŋ ne soto. Gambia niŋ a dadaata, a dadaata bankoo diŋo bee. Bari auzu billahi, niŋ a tiɲaata, a te fo la moo kiliŋ kooma. Ali ye a miira ɲiŋ koleyaa, niŋ bankoo koleyaata, a tooroo be laa la UDP le kaŋ, ali ka ali faŋ ne neenee. Bankoo, niŋ a bota banku diŋo bee la kayira, niŋ a tuta banku diŋo bee la toorayaa, ite be parti wo parti to. Bari n ka ali a je le. Ali be taa marché to mintoo, i ka ali ko NPP ka maanoo saŋ 500 le la. Wo i ka tuloo saŋ 1000 ne la, a te jee. Niŋ i bee ka a saŋ the same price. I niŋ i la ɲiŋ wuuroo bee, niŋ i dunta marché kono, m bee ka a saŋ the same price. Moolu be wuuri kaŋ NPP nooma, niŋ i kontonta i buka sii i ma. Bari hani bii, i be wuuri la NPP nooma. Bari i diŋolu la sooma i maŋ keyaa wo la. Bari niŋ hadamadiŋ keyaata i diŋo la sooma la, i ka ke miiralaa le. Niŋ i keta miiralaa ti fanaŋ, i ka kuwo ɲiŋ balance le. Muŋ ne ye i nafaa, aniŋ meŋ maŋ i nafaa. Wo muŋ ne ye i diŋo nafaa, aniŋ meŋ maŋ a nafaa. Hadamadiŋ, niŋ i ye ɲiŋ soto noo hadamayaa kono doroŋ i dahaata. Wo le ye a ke Gambia diŋolu ɲanta ke la koroosirilaa le ti. I ye a jiibee President Adama Barrow niŋ a la NPP, muŋ agenda le be i bulu? Aniŋ i be pareeriŋ ka muŋ ne ke? Mansakundaa meŋ ye a loŋ ko itelu faŋolu maŋ a loŋ i ɲanta meŋ ke la. Mansakundaa meŋ ye a loŋ ko kuma te i daa i ɲanta meŋ fo la. Kuma kiliŋ i ka wo le fo, wo le mu UDP, Ousainou Darboe. UDP, Ousainou Darboe. Wo le mu i la agenda ti. Wo mansakee kiliŋ fanaŋ be duŋ kaŋ ali kaŋ kotenke. A ka a fo ali ko ali kartee fayindi. Moo meŋ maŋ agenda soto, wo ka a fo ali ko ali kartee fayindi kotenke. Gambia diŋolu, ali ŋa ke koroosirilaa ti. Ali ŋa a jiibee ɲiŋ bankoo be taa kaŋ taarambuloo meŋ na. Ɲiŋ te ŋaniyoo ti, wo ɲiŋ te miirayaa ti. Moolu ye meŋ miira puru 2016. 2016 nuŋ, Gambia have a hope. Gambia has decided. He, auzubillah, bari ɲiŋ decide wo te. Gambia has decided. Bari ali ye a je, it's turned to worse. Wala we have to decide it again. December karoo tili 4, Gambianoolu, ali ɲanta a decide la kotenke. We have to decide it again. Because President, ŋa meŋ decide in 2016 is a garbage. Well, we have to decide it again. Again and again. Because bankoo, niŋ Ala ye ɲaatonkoo dii a la, a keta ɲaatonka kuruŋ ti, ali a bondi, ali ye doo sindi. Niŋ wo fanaŋ keta wo ti, ali a bondi, ali ye doo sindi. Niŋ i ye a ke tubaaboolu ye, i succeed ta. I ka ɲaatonkoolu faliŋ ne. Muŋ ne ye a ke ntelu ye ɲaatonka kiliŋ, moolu ka i baŋ wo le ke fara, kaama ɲanta a la. A maŋ ke feŋ feŋ ti fo suuɲaaroo, aniŋ wuliyaa sabaa, ka bankoo naafuloo suuɲaa. Wo doroŋ ne ka i barandi jee. Bari i ka a fo le niŋ ntelu, niŋ a bota jee, ntelu be meŋ kono, ntelu be boloo kono le. Wo la atelu bankudiŋolu mennu ye ke jee, ali i kuruu sinsiŋ cika, ali te i fayi. Yes, ali i kuruu sinsiŋ cika, ali te i fayi. Wo le fisiyaata ali ye tu siiriŋ, i be a la naafuloo tiɲaa la. Naafuloo be kasaara la, a te duŋ na bankoo kunna, a te duŋ na bankudiŋolu kunna, bari itelu kuŋ kiliŋ na i niŋ i la dimbaayaalu. Wo te continuer noo la. Wo la m be meŋ fo la ali ye doroŋ, ɲiŋ ka te fayoo. Ali kana ɲiŋ caahaani muta de. UDP-nkoolu, ali kana sii, ali taama de. M be naa duŋ kaŋ election kono, election jawubaa. Bari niŋ moo be ɲoo la, i buka tooɲaa fo, naafikoo le duŋ. Aduŋ niŋ i niŋ hadamadiŋ be keloo la, meŋ ye a loŋ i buka tooɲaa fo, naafikoo le fanaalu mu. Haa, dookuu baa le be ali ma de. Dookuu baa le be ali ma. Ali kana sii, ali ka a fo ko ntelu maŋ kori Yaya Jammeh la sako Adama Barrow. Hani, i te moo siifaa kiliŋ ti. Adama Barrow is more dangerous than Yaya Jammeh. M maŋ a loŋ fo ali ye a loŋ de. Wo la kana ali mone. Ali paree, ali paree. Ali paree, ali siinoo talaa, ŋa n na feeroolu kafu, ŋa feeroolu janjaŋ, ŋa dulaalu janjaŋ, ŋa dinkoolu soki. Durumoo, niŋ ali be a bayi la, ali ka dinkoolu bee le soki foloo janniŋ ali be a kilindi la. Because niŋ ali maŋ dinkoolu bee soki, ali ye a kilindi, niŋ ali maŋ hakkiloo tu, a ka dulaa soto le a be duŋ na daameŋ. Wo la UDP-nkoolu, ali a bete bete. Ali President Adama Barrow, ali a bete bete, ali huwolu bee jiibee, ali huwolu bee soki. December kaloo niŋ a ko furut, taa dulaa kana soto a la. Niŋ a ye a kuŋ tiliŋ daa wo daa, a kana huwo soto a be duŋ na daameŋ. Ali NPP, ali i block. Ali dulaalu bee soro i ɲaato. Ali be wo ke noo la ɲaameŋ, wo le mu ali duŋ moolu kaŋ. Ali moolu saba naŋ. Ali duŋ moolu kaŋ, ali moolu saba naŋ. Ali duŋ kayititiyolu saba naŋ. Moolu mennu ye a loŋ ko voters kaatoolu be i bulu la, ali taa i nooma. Mennu ye a loŋ i maŋ tara UDP, i be parti wo parti to, ali taa i kamba naŋ. M be suulariŋ moolu la, i naa doroŋ. Hani a tara moo bee, Gambia bee laata UDP kaŋ, that's fine. We need it. Yes, because niŋ moolu be ɲoo la, ntelu doroŋ ne si buutee noo. Wo la, ali ŋa taa moolu kaŋ. Because political party doolu be looriŋ, wolu mu kay niŋ i ye i la karte fayi wolu ye, hani i ye i foɲo, i maŋ taa karte fayoo. Ali a jiibee, Adama Barrow la tight friend, a la classmate, Ibrahima Soriba. Ibrahima Soriba, a ka a la fansuŋ patiyo loo. Ate le mu Barrow for 5 years. Naa ate le mu i la peace building. Ate le mu i la ɲaatonkoo ti. Bari niŋ ali ye a lamoyi Ibrahima Soriba la, moo niŋ Adama Barrow maŋ close meŋ ye wo sii. Bari bii a ko a ye a fansuŋ patiyo loo, because Adama Barrow a lose the control of government. A munta government ɲiŋ be moolu le bulu mennu ka a samba. President Adama Barrow lose the control la. Aduŋ wo le mu tooɲaa ti. I maŋ a je a la patiyo loo. A ko a lafita President Adama Barrow bondi la. Wo le duŋ mu moo ti, wo le mu a la right hand. Wo la Gambia diŋ, ɲiŋ be kenemaa le to. Ɲaatonkoo meŋ a la faŋ la close moolu be bori kaŋ a la. Niŋ ali maŋ karaŋ, ali te karaŋ na koteke. Because moolu mennu be bori kaŋ a la, i ye a loŋ ne ɲiŋ kewo, a maŋ a loŋ a ɲanta taa la daameŋ faŋ. So, wo la bankoo tambita wo la le. Bankoo tambita wo la kaatu a ye tara moo bulu la. Ate faŋo maŋ a loŋ a ɲanta taa la left le or right. Banku diŋolu, ali be siiriŋ, ali ka a jiibee. Niŋ a ye ali la bankoo bula dinkoo kono, ali ye tawu le. Wo la last chance le be ali bulu la, Chance meŋ ye a loŋ ko wo le mu December karoo tili 4. Niŋ a tema kari 4 le tuta jee, 4 months. Kari 4. August, September, October, November, 4 months. Wala niŋ moo wo moo be plan wo plan ke la, ite la planoo parendi. UDP nkoolu, ali taa ali tewolu siti nee joloolu la. Ɲiŋ banku diŋolu be jikiri ali la le. Ali doroŋ ne si ɲiŋ bankoo bondi noo. Ali kana soŋ bankoo ye tu. Ali kana soŋ bankoo ye tu de. Ali wuli, ali ye loo, ali ye ali tewolu siti, ali ye ɲiŋ bankoo bondi, bari UDP doroŋ ne si ɲiŋ bankoo bondi noo. Ali kana soŋ n na bankoo ye tu, n na bankoo be tuluŋ na ali bulu, feeyaa la wo le ye a bo ali bulu la. Ɲiŋ bankoo be feeyaa la ali bulu. Aduŋ i be continuer la feeyaa la le, i be continuer la feeyaa la ali la kodoo la le, i be continuer la feeyaa la ali la life la le. Maadaama ali maŋ i bondi, ɲiŋ bankoo maŋ future soto at all. Aduŋ m maŋ a miira Gambia diŋolu ali be soŋ na ali la bankoo, a ye tara moolu bulu la, moolu mennu ye a loŋ ko feeyaa le mu, tuluŋ naa le mu, ka ali la bankoo tiɲaa, m maŋ a miira ali be soŋ na le. Aduŋ chance be ali bulu le. Ali la last chance, wo le mu December karoo tili 4, niŋ ali ye a fail, Gambia maŋ future soto koteke. Nte le ŋa a fo ali ye. Gambia, m be nuŋ jee le kari 4. Kari 4 tili 15, m be wo bankoo kaŋ. M be jee kari 4 tili 15, ŋa meŋ soto Gambia. Ɲiŋ kari 4 tili 15, mostly ŋa a bee ke campaign-o ti. Ɲiŋ kari 4 tili 15, n dunta dulaa lelu to ka duŋ saatewolu kombo kono la, wuloolu kono, ka futa hadamadiŋolu ma ka i jiibee i la living condition-o be ɲaameŋ. Billahi, so sad. Ali kana taa boloŋ kono faŋ. Niŋ ali dunta Laba Kore ɲolu, ali taata Mariama Kunda, ka taa Laba Kore, ka taa Yuna, niŋ ali futata wo dulaalu to, ali ye a jiibee wo moolu be live-riŋ ɲaameŋ. A kuwo balafaa warata. Ali si a loŋ President Adama Barrow wo te. Niŋ i bota wo to, i ye taa Manduwaari Madina. I ye duŋ Manduwaari Madina kono, i ye taa wo fanaŋ to. I ye a jiibee wo moolu be living condition-o meŋ to. Hani clean water faŋo te wo to. Wolu ka juloo koloŋ. Hani bii wolu ka jiyo le sabaa koloŋ. Ka juloo sabaa, i ka i miŋ wo le la. This is so sad. Atelu ko m be continuer la wo le la. Mansakundaa meŋ ye a loŋ faŋ, plan faŋo te a bulu, niŋ a naata banku diŋolu la kuwo la. Wo mansakundaa be duŋ kaŋ ali kaŋ koteke, i be kuma kuntaŋ fo kaŋ ali ye ka ali neenee, puru ali ye karitewo fayi i ye koteke. Moo meŋ ali ye karitewo fayi a ye for the past 4 years, a maŋ feŋ ne faliŋ ali la baluwo la. Ali la baluwo baŋ, ali la jaaraloo baŋ, ali la londoo baŋ. Nothing has been changed. Wo moo kiliŋ ne be muru kaŋ ali kaŋ naŋ koteke, i ka a fo ali ye ali karitewo fayi n ɲe koteke, n lafita taa la for next 10, another 10 years. What is going on? Gambia diŋolu, Ala te malaayikoo dii la ka naa diyaamu ali ye de. A te jinnoolu fanaŋ naati la de. A ye hakkiloo sondomee meŋ dii hadamadiŋolu la, m be wo sondomee, m be wo le ke la, m be miira la wo le la, meŋ ye n nafaa ŋa wo ke, meŋ maŋ n nafaa ŋa bori a la. President Adama Barrow, ɲiŋ bankoo a ye tara siiriŋ jee, ɲiŋ bankoo la masiiboo le mu. Ali sonta baŋ, wo le mu tooɲaa ti, ali maŋ soŋ, wo le mu tooɲaa ti. Niŋ ali maŋ ɲiŋ kewo bondi, ɲiŋ kewo be, a be feeroo meŋ landi kaŋ ali bulu la. Billahi, niŋ i kaɲeeta, December karoo tili 4, Adama be jongulasoolu create la mennu be ali buutee la. Ali taa Fabu Sana jiibee, Fabu Sana ka loo. Moo meŋ ye a loŋ ko President Adama Barrow la moo close, meŋ close President Adama Barrow la, a ka loo a ka Gambia diŋolu baa neŋ. Moolu mennu ka kamfaa, m maŋ a loŋ i ka muŋ ne kamfaa. Niŋ a ye a tara nuŋ baamaa ɲiŋ maŋ jawuyaa nuŋ, m be Fabu la fenkoo play la le, ali ye ali tuloo loo, Fabu ka baamaa siifaalu meŋ fo. Aduŋ ɲinnu ko itelu le mu NPP ti, itelu le be Barrow sembentuyaa kaŋ. Atelu ye a miira niŋ wo kaɲeeta, Fabu ka meŋ baa neŋ nuŋ, niŋ a tara niŋ i kaɲeeta, Fabu be polisoolu kuma la i ye taa arrest. Wo a ye i bula i ye a buutee. I maŋ a je a be a baa neŋ kaŋ. Niŋ i kaɲeeta, Adama Barrow niŋ a kaɲeeta December karoo tili 4, auzu billahi mina shaytani rajim. I be jongulasoolu bi naa la le back. Fabu be groupe soto la mennu be moolu arrest la, ka moolu torture. Sewu Mballo ɲolu, Sidi Njaay ɲolu, ɲinnu bee be moolu soto la service maanoolu kono le, mennu ye a loŋ i be moolu bee bula la i ko ali taa kaari arrest. Niŋ i ye arrest, i be a fo la ali i buutee. I be a ke la le. N ko ali ye a je le. I maŋ hani kaɲee foloo ko, n ko ali a je ka moolu baaneŋ. Fabu Sane la baamaa, ŋa a miira ali ye a moyi. Nte wo te haaɲi la a play la nak. Bari a audiolu be janjandiŋ. Ali taa a lamoyi. A be wo moo meŋ baaneŋ kaŋ. Niŋ i kaɲeeta koteke i ye maraloo ke, wo a be polisoolu bula la i ye a arrest. A be i bula la i ye a torture. Gambiya diŋolu, ali ɲaa be ali la masiiboo la. Ali be siiriŋ. Ali lafita chance dii la a la. Adama Barrow niŋ a kaɲeeta, Yaya Jammeh tilimbaliyaa wo tilimbaliyaa, Gambiya diŋolu ka i be a laa la ali kaŋ ne. I be ali buutee la le. I be ali soroŋ na le. I be ali bayi la ɲiŋ bankoo kaŋ ne. I be ali la naafuloo fanaŋ forcétoo buusi la ali la le, ali te feŋ noo la jee. Kosi, President Adama Barrow wo te feŋ fo la. Wo be i dee la le. Because ɲiŋ doolu, ɲinnu be order pass la le, president te hani a kalamuta la. Bari ali ye a je le. Biriŋ Mansa Sumare baariŋ musoo ye Ousainou Darboe baaneŋ, ka Ousainou koomoo bee neŋ. Biriŋ polisoolu ye a arrest, Alkali Conteh le bota naŋ fo State House, ka naa police station o to. A ko ali a bula. It's a game, ɲiŋ be ke la le. Ali a jiibee. I ye Ousainou Darboe baaneŋ ka a koomoo bee neŋ. Biriŋ polisoolu ye musoo ɲiŋ arrest, Adama Barrow ate le ye Alkali Conteh kii naŋ ka a fo a ye ali polisoo bula. Because ali ko polisoo ali musoo bula. Because Alkali Conteh maŋ naa kenseŋ. President Adama Barrow le ye a bula naŋ ka a fo a ye ko ali a fo polisoolu ye ko i ye musoo ɲiŋ bula naŋ. I ye musoo bula. Hey, Gambiya diŋolu, billahi, niŋ ali ka taamanseeroolu suutee, niŋ ali ka taamanseeroolu suutee, ali be a loŋ na le ko n ka meŋ fo. N ko ali ye a je. Ali ye a je. Niŋ i kidita doroŋ i la moolu ye wuli naŋ. Jammeh la waatoo la the same thing ɲiŋ ne happunta. Biriŋ i siita i bambanta, i faŋ dammaŋ ka order kii ka moolu arrest. Ŋa ɲinnu mennu bee fo, ɲinnu bee, niŋ ali sonta Adama Barrow succeed-ta ali bulu December karoo tili 4. Fabu Sane, Alkali Conteh, Maimuna Ceesay Darboe, Sewu Mballow, Ahmad Jiteh, ɲinnu be ke la i faŋ ye boss le ti. Ɲinnu be order soto la, ɲinnu be order pass la le, i maŋ moo ɲininkaa. I be polisoolu soto la, service maanoolu soto la, mennu ye a loŋ ko phone calls, i be kari la i call la le, i ye a fo ali taa kaari arrest. Niŋ i ye a arrest, i ko a ye sir, ŋa a arrest le, a ko ali a buutee. I ye a buutee, a ko a ye good. Ali a bula a ye sayi. This is gonna happen in this country. And I tell him, niŋ ali siita ali ye ali bulu taŋ laa ɲoo kaŋ. Madama, maybe ite meŋ ye i bulu taŋ laa ɲoo kaŋ, fo i be ke la i la victim foloo ti i maŋ a loŋ, fo i baadiŋ be ke la i la victim ti i maŋ a loŋ. Wo le ye a ke niŋ tilimbaliyaa niŋ jenkoo niŋ tapaleyaa be bankoo kaŋ, bankudiŋ bee la ɲantoo le mu ali ye i bo ali kuntu a ɲaato. Niŋ ali maŋ kuntu a ɲaato, niŋ a naata a be foloo la meŋ na, wo a be labaŋ na meŋ na, Allahu aalam. Gambiya diŋolu, ŋa ali bee kontoŋ. A siyo meeta biriŋ koyita fo Kartong. Atelu meŋ bee ye a loŋ ko ali kafuta n ma jaŋ. Mamandin Dabo, ŋa i kontoŋ baake. Lamin Swiss, ŋa ali bee kontoŋ. Ŋa moo jamaa le je mennu ye a loŋ ko i be n fee jaŋ. Ŋa ali bee kontoŋ puru ali la lamoyi kuru ɲimmaa la. N be Gambiya diŋo bee daani la doroŋ. N si n na duwaa kafu baake. N si Allah subhanahu wa ta'ala daani puru bankoo ɲiŋ kana duŋ fitinoo kono. Gambiya diŋo bee si wo duwaa de. Because President Adama Barrow be pareeriŋ ne ka ɲiŋ bankoo dundi fitinoo kono. Waraŋ Gambiya diŋolu si wuli ye duwaa ɲiniŋ, ŋa duwaa ke n na bankoo ye. Puru n na bankoo ɲaatonkoo meŋ be siiriŋ, a lafita ka n dammaŋ waalindi, Ala kana a succeedindi. Ɲiŋ bee, saalaa ali te a la, waalaa ali te a la, wo le mu ŋa duwaa ke, duwaa koolaa, ŋa n na karitewo taa, ŋa Adama Barrow bali a la. Period. Ŋa duwaa, ŋa Ala daani. Ŋa Adama Barrow bali n na karitewo fanaŋ na, n kana a dii a la. Ɲiŋ ne mu wataadi bayoo ti, Gambiya diŋolu si meŋ ke noo. N bee si duwaa ke, moo wo moo niŋ i salita, i la saloo dooyaata ɲaa wo ɲaa, Ali ka n fula loŋ baŋ, ali ka n naani loŋ baŋ, farali saloo loŋ baŋ, baraaji saloo loŋ baŋ, i be feŋ feŋ ke la, janniŋ i be wuli la, i buloo loo Ala ye Gambia la kuwo duwaa. Ka Gambia la kuwo duwaa, a siita a ma le. Bari kuwolu be keriŋ bii, a silanɲaa warata. Aduŋ ɲaatonkoo meŋ be ɲaato, a be pareeriŋ ne ka ɲiŋ bankoo duŋ dammaŋ dundi ɲoo la. Waraŋ n si Ala daani, mansoo meŋ ye a loŋ ko ate le ka tooɲaa faasaa, a ka loo tooɲaa moolu le kooma, President Adama Barrow niŋ a la moolu, Ala wo Maari, Ala kana i sawoo londi bankoo diŋolu ma. Alamaa Ala ye bankoo diŋolu sawoo londi i ma. I be moolu mennu tooɲeŋ kaŋ, i be i hadaaji kaŋ, ko semboo le be i bulu la, naafuloo le be i bulu, Ala wo Maari, Alamoo Ala ye kiitoo tee niŋ President Adama Barrow teema. Wo kana a mee faŋ, wo kana laakira fanaŋ batu de. Alamoo Ala ye kiitoo tee niŋ President Adama Barrow teema duniyaa kono jaŋ, janniŋ n be futa la alikiyaama. Ŋa ali bee kontoŋ, ali abaraka, ali abaraka. N be a fo la ali bee ye, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ali niŋ ali baadimmaa lemu kotenke Lamin Silla, Bronx, New York, wo Lamin Silla, UDP 100% Online TV. N ka ɲiŋ programoo soto le araba wo araba. Ŋa ali bee invite araba wo araba, ali si naa kafu n ma jaŋ, ka diyaamu bankoo la kuwo la, bankoo meŋ ye a loŋ ko ntelu bee denta atelu la. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.